o le faitauina o le Tusi Paia. O le Tusi Faitau mo lenei aso o le a maua i le Tusi a Neemia, Neemia o le mataupu e 4, ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata mai le 6. O Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua faalogo e Sanepalata ua matou atia le pa, ona ita lea o ia, ua matua tiga lava. Ua ia tauemo foi sa Iuta, ma fai atu i luma o ona uso ma le itu taua a Samaria, ua faapea atu, Se a le mea o faia e ia tagata vaivai o sa Iuta? Pe tuu ai pea e i latou, latou te faitaulaga ea, latou te faauma ea i le aso e tasi, latou te toe atinae ea maa ai faapuega otaota ua susunuina? Sa i ai ma ia o Tovia o le sa Amoni, ua fai mai foi o ia, o le mea lava ua latou atia, e alu ae i ai se alope na te soloia so latou pa maa, lo latou pa maa. Lo matou Atua e, ne faafofoga mai, auā o lo o inosia i matou, ma ia e faafoi atu lo latou faaluma mai luga o latou ulu. Ia tuuina atu i latou ia vetea i le nuu o tafea i ai. Aua ne i ufiufitia, aua ne i ufiufitia foi lo latou agaleaga. Aua foi ne i soloiesea i ou luma la latou agasala, aua ua latou faalili mai i luma o e atia le pa. Ua matou atia le pa, ua fesootai foi le pa uma e oo i lona vaeluaga lemu, auā sa loto lava le nuu i le galuega. Faamanuia le Atua i ana Afioga faitauina o lenei aso, ia maualuga pea le viiga e faavavau. Amene. O le autu o lo o i ai mo le aso lulu lenei, e i ai feteenaiga i le mafuta faatasi. E i ai feteenaiga i le mafuta faatasi. E matua moni ma atoatoa lea mau, po o le autu foi o lenei aso. Po o le a lava foi le mafanafana o mafutaga, e i ai lava le taimi e feeseeseai ai ma feteenai le tofa ma le faautautaga. Ia ona faapea lea o le aufaiupu o se nuu, tatou fale i le fale o le Atua, ave le tatou tofa ia faalaulelei e le Atua ona tatou faaauau ai lea. O Neemia o le isi toa manumanu o le vaitaimi lea ua toe foi le tafeaga, e toa auā e tasi le loto o lo o i ai, e tasi lona manatu, e tasi lona mafaufauga, fia oo atu ia i Ierusalema, se i ota vaai atu i pa, se i toe ati ma le malumalu ia toe faaleleia, ua na nutipalaina e Papelonia. O le agaga atoa lena o lenei tagata o Neemia, ina ua latou o ati le pa i nai tagata itiiti lava o si o latou pitonuu i uta. Peitai ane, e ati le pa, ae ua ati foi ma le loto leaga e nisi o Samaria ma nuu ese, pei ona i ai le tagata o Sanepalata, ia ma Tovia, Tovia o le sa Amoni, lea ua fai upu ma faifai i le galuega mana a auauna nei o le Atua, o toa manumanu o le talalelei ma le ola faaleagaga. A o lea ua faifai i ai, fai mai o le pa e mafai ona lue e se alope ma toe solo ai. Peitai na toatuli Neemia ma tatalo, tatalo i le Atua, lo matou Atua e, ia e faafofoga mai, auā o lo o inosia i matou, aua ne i ufiufitia foi lo latou agaleaga, aua foi ne i soloiesea i ou luma la latou agasala, auā ua latou faalili mai i luma o e atia le pa. Ia o upu a le tagata o lo o naunau ina ia aveeseina nei tagata leaga ma nei upu faifai, e le manuia, e le tonu ai se mea, ae malaia ai e faavavau lo latou lava nuu ma o latou lotoifale. Fai mai le fuaiupu e 6, Ua matou atia le pa, ua fesootai foi le pa uma e oo i lona vaeluaga lemu, auā sa loto lava le nuu i le galuega. Mea taua lena, e ui o lo o i ai le feteenaiga ma le loto leaga ma le agaga ia matua nuti i lalo aua ne i atiae le pa a le Atua, ae ua i ai le manuia o le Atua i loto o le au atipa. Fai mai ua i ai faatasi o latou loto i le galuega o lo o faatinoina. Ia, a tatou faitau i nisi mataupu o le tusi lava lenei a Nehemia, ona tatou iloa ai lea, o lo o uu le isi lima le samala, ae uu i le isi lima se mea tau foi lea e ta ai le ulu o le tagata e tau faaleaga ma taumafai e faaleaga le pa. Ia o faiga na a le Atua e fesoasoani ai le Atua i nai ala faatauvaa e faatoilalo ai le au tetee ma le au loto leaga. Samoa e, e le manaia lea mea o le feteenai o loto, feteenai le tofa ma le faautautaga, aemaise i totonu o tatou upufai o le Malo o lo o lote ai ma nuti ai mea uma mo le manuia o Samoa. Tatou omaia e aveese le agaga o le feteenai, ae ia tatou fusia i le loto, le loto gatasitasi, o le manatu e tasi ma le tofa e tasi, faalauleleia o tatou auala i o tatou loto, ona manuia lava lea ma taunuu i taunuuga lelei si o tatou Malo. E faapena foi i le Ekalesia, aveeseina le tatou, fai lava le loto o le tagata ia, a ia tatou tutū faatasi e atiae le galuega a le Atua, aua o lana faamanuiaga lena mo Samoa pe a tonu loto o tagata i le tapuaiga o Iesu Keriso lava ia. E leai se feteenaiga e maua ia te ia, aua a oo ina feteenai lona loto ona tulivae lea i le fanua, tuuina atu i lona tama mea o lo o fai ma faalavelave i lana galuega. Ia faapena ona tatou faia Samoa e, tatou tootutuli i le Atua e maua ai ala o le manuia. Amene. Tatou tatalo. Faafetai tele le Atua, matou aai foi i lenei taeao ma lenei aso i le areto o le ola pei ona e nuti mo i matou, aemaise foi o le uaina o le faatusa o lou toto paia. Ia faafetai ua matou aai ma feinu ua malilie ma maoona i luga o lou laoai i mea faaleagaga ua e aumai mo lenei aso ia Samoa. Faafetai tele Tama e te le o tuulafoaiina lava la matou faigamalaga o lenei tausaga. O lenei lava foi ua oo i le 2 masina o lo o manuia ma tonu mea uma ma matagofie lea aso ma lea aso i lo matou alafai mai ma toe momoe ma toe alafai mai, o lo o manuia lava Samoa i lau tausiga mana. O la matou tatalo le Atua e, ia i ai pea le loto gatasitasi i totonu i si o matou atunuu, ia amata mai totonu aiga, amata mai nuu ma ekalesia, ia se i aumai i totonu o si o matou Malo, faamanuia mai lau afio. Ia i ai le agaga o lau afio le Atua e luitauina ai o matou taitai faale-Malo, faale-Ekalesia, ina ia tonu mea uma matou te fai mo lau afio ma lou viiga. Matou tatalo le Atua ia e faamanuia i nai tama fanau o si o matou atunuu i totonu o so o se faleaoaoga, ia manuia le latou finauga mo le atamai ma le poto salalau, a ia sili ona latou ava ma matatau i lau afio. Manatua foi nai matou matua tausi uma, ia i ai le filemu ma le tausiga a lau afio. Ia matou tatalo o ai o i ai faanoanoaga, faamafanafana ma faamaise atu le agaga o lau afio. Ua matou tatalo e faamanuia foi le siosiomaga, le laueleele, le sami ma le vanimonimo Samoa, ia tumu i lou tamaoaiga, matou te faaaogaina i le aso ma le aso. Faamanuia auauna nei, tatalo pea ia latou maua le onosai ma le loto tetele i o latou feau, ia aua lau talalelei e faaooina atu ia Samoa ma le lalolagi atoa. Ona matou tatalo lea, e ala lava i le Suafa o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, tumau i o matou luga ma ava le manuia o oe le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Sa, nei e faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. I le aao tusitusi a Ekalesia Soofaatasi Aoao i Samoa nei. Ia, ma ua laei le lagi i lona viiga i lenei taeao. Ia, e pei ona fofogaina le areto foi o le ola, ia, lea sa laulauina e lana auauna mo i tatou uma. Ia, o se malu o le taeao faaleagaga lea mo i tatou. Ia, fai lea ma faamanuiaga, o se faamanatu, ia, a o se oso lelei lou finagalo, ia, e amata ai galuega ma tiute o lenei aso. Tofi mo le agaga faafetai tele lava i lau susuga o le faafeagaiga Reverend Maauga Motu, ia, e tusa ai o le tapenaina o le tatou tulaga, ia, aua lava le tatou va nonofo ma lo tatou Atua. Taimi o le uati lea ua 20 minute tene le itula e 6, ia, tuuina atu tatou pesepesega faaleagaga viiga o le Atua, faamaea atu ai le tatou sauniga lotu afa le 6, amatalia foi tatou polokalame masani, Talofa Samoa. Tatou te olioli, tatou te fiafia, tatou te faafetai, ia, i viiga o le Atua i lenei taeao. Amen. Talofa lava! Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union. O lona uiga, ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosia aga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia! O le taimi le ua tine vaega le taeao, ia, o lea ua afatonu ma le itula e 6 i le tautua malaunaga nei o le siufogo o Samoa le Tuipi lenei taeao fou ma lenei aso fou, ia, lea ua tatou lia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, ia, aemaise foi lona mana faivavega ia i tatou ua faaalia lenei taeao, ia, le matautia o le aao o le Atua ia i tatou. Ia, ou te iloa ma e silafia tatou te amene faatasi, ia, i le tatou sauniga lotu i lenei taeao. Ia, lea foi ua tatou molimauina, ia, ma o tatou patipatia faatasi, ia, le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, ia, toe taitai mai ma toe fafagu mai lou soifua ma lou ola, ia, i lenei aso fou. Ua fuli mai le tua o le pogisa, ia, e i ai foi le talitonuga maualuga o le tatou polokalame, ia, sa maua se faigamalologa filemu ma le toafilemu i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, ia, i le pogisa ua mou malie atu. Ia, lenei taeao fou, ia, ma lenei aso fou ua tatou toe aulia i le fiafia ma le manuia, ia, tatou aleluia ma tatou pepese faafetai. Afai o lea ua e maua mai a tatou faasalalauga lenei taeao, ia, o lea ua misi ia te oe le tatou taulaga siitia le viiga o le Atua, ia, fai ia i matou ma le auauna a le Atua ma tatou sui. Ia, tatou te faaleoina ma molimoli le tatou agaga faafetai. O ai se a le fia faafetai lenei taeao? Ia, tou fafana i o tatou tagata, ia, ma tatou fai malologa, ia, ai le i moe, le i tule moe, malie ai upu o lana Afioga Paia, ia, i tatou, ia, e le i moe, e le i tule moe, lo tatou leoleo mamoe i le leoleoina o i tatou. Lea la ua tatou molimauina lenei taeao, ia, lagona lava le agaga faafetai ma le agaga fiafia. Ae o lea foi ua amatalia le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao Aso Tofi, 19 nei o le masina o Fepuari 2026. Ia, i le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, mafai foi ona faaauauina ma faataunuuina le tatou feiloaiga lenei taeao, ia, ona o le lagolagosua malosi mai a le Afioga i le Alii Pule, ia, o le mamalu o le Pulega ma le aufaigaluega a le Fexco Company, ia, e pei ona i ai le tatou feagaiga o sia, ia, ma le tatou mafanafana, mafutaga mafana, ia, e pei foi ona i ai lenei vaega o le taeao. Ae le mamalu ma le paia o lau faafofoga i latou ua maua tatou faasalalauga i luga o so o se fola i luga o le initaneti, o le Facebook page, 2AP Facebook page, o le 2AP YouTube channel, ia o le tatou Sina Radio app, tatou auaunaga a mo 540 fa mo, ia faatalofa atu, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Faatalofa atu Tokelau talofa ni, ia fakafetai te Aliki te aulia ki tatou tenei taeao ma tenei aho fou, ia vikia te Aliki lenei taeao. Faatalofa atu foi Amerika Samoa, ia i lenei taeao o le aso lua, aso lulu ia te outou, ia malo le soifua folau, ia le loaloa se tatou atunuu i lenei taeao i Samoa nei, ia mai lava i ona aoaotetele seia oo lava i ona iu. Faatalofa atu le tatou polokalame, ia ma le agaga tumu le faaaloalo, malo le folau i manuia, ia viia lava le agalelei o le Atua ua tatou feiloai, ia i le lagi matafi ae le o le tulouna o le lagi, ia ua tatou feiloai foi le soifua maua ma le lagi e mama e pei ona pesepese atu ai le aufepese, ia a le asosi o tama tuai o Avele i lenei taeao. Malo, morning, malo lava le soifua manuia, ia faailo foi le auivi o le tatou feiloaiga i lenei taeao o le toe kuata le 7, ia ona tatou see atu lea tatou asia, ia o le a foi se tulaga ua taoto i ai le tala o le tau mo le tatou atunuu aemaise o Tokelau i lenei taeao. Tali itula e 7 o le uluai faasalalauina o tatou talafou ma le ono toe faasalalauina atu pe a tali itula e 8 i le taeao nei. Faamanuiaga o soifua ma aso fanau, ia aemaise o tatou tala tusa ma mea lelei teu faava-o-Malo Niu Sila pe a tali itula e 9. Ia ma le tatou faasoa, tatou talatalanoa i vaega foi e pei ona lipotia o tutupu i lo tatou atunuu, ia aemaise o so o se tafa o lenei kelope lenei taeao le Aso Tofi. Faatalofa atu le tina ia Matile, faletua ia Matile ma Matiasi, ia talofa, malo le usu, manuia tiute ma faiva o lenei aso, alofa atu mafuta atu i Amerika Samoa. Ese le ala po ka kale ma kile sole. Ia, malo le soifua manuia Matile lenei taeao, viia le Alii le soifua ma le ola. O le tulaga na e pei ona i ai ia le lagona lenei taeao e ui lava foi, ia o lo o i ai pea le malaga a le maliu ma le oti i le tatou folauga ma le tatou savaliga, ia i nai o tatou aiga, nai o tatou pelega, ia o nai tuaa, o nai fanau, ia o uso ma tuagane ma tuafafine, ia ae e lagona lava le mafanafana o le Alii, a ia faapai atu lona agaga ia i latou faapena foi ona ufitia le ao pogisa, ia ona o le motusia o le mafutaga mafana malaga le maliu ma le oti. Ia e leai ni upu o le tatou polokalame e fesoasoani i lou finagalo, pau lava le tatalo, ia agalelei atu le agaga o le Alii, ia lona filemu ma lana faamafanafanaga sili ma lana musumusuga sili, ia i outou finagalo, ia pe afai foi ua aafia ia i faanoanoaga. Faatalofa atu Dr. Tarifa Savalu, taeao manuia, ia faafetai tele le mafuta mai, manuia tele lenei aso alofa atu. Faatalofa atu i le nai o tatou paaga i le malu tele o Amerika. Faatalofa atu i le faafofoga mai Susuga Seula Metotisi, ia aemaise foi o le faletua ia Oriana, ia ma le nofo alo, malo le soifua manuia, ia i lenei taeao. Faatalofa atu ai foi Aunty Foki ma le se latou aiga, ia malo le lagi e mama. Fai mai upu o le pese a tama tuai ia Avele, ia o tatou feiloai lava le soifua maua ma le lagi e mama, o le agaga lena. Lea foi ua matau atu i fafo atu o le tatou ofisa, vaeane le faafofoga mai i lenei taeao, ia ua tatafa ata o tauleleia, ia ua susulu mai foi ia le malamalama o le Alii, ia faamalamalama atili ai tatou, ia tatou a viia le Atua. Savalivali mai le tatou ofisa le taeao, tulou le taeao ma le faafofoga mai. Ia, manaia ia o le toatele o nai o tatou tagata ia fai le exercise i le taeao. Ia, o le savavali mai ua matua, ia, tulou le taeao, o le itu le i tua, ia, e taamilo ai le mea o le taligalu. Ia, lea la e tele, ia, sau le solo i tua o le taligalu, faaaoga le taligalu, sau le solo i luma o le auala. Ia, o le manaia o le fai o le exercise i le taeao. Ia, o le isi foi vaega o le tietie uila. Manaia la, aua o lea e i ai lava ua faaaoga latou sulu, ia, fesoasoani foi i le malamalama o sulu foi ia i luga o le aualatele, ia, e fai ai sina gaoioiga ma fai ai sina exercise o le taeao. E ese le manaia. Ia, aua e pei e matau, so o se taimi lava e o atu ai e vaai le fomai ma le fomai. Ia, e mulimuli, e mulimuli fai le faiga a le fomai, ae muamua lava fai le faiga a le tagata lava ia i aga ia. Ae talofa atu le susuga Alex, Alex, malo le soifua manuia, manuia le tiute, faafetai tele Alex, manuia foi. Ia, lau susuga ma si o outou aiga lenei taeao, faafetai tele lava le mafuta mai ma le faafofoga mai. Talofa atu nei tatou paaga i Niu Sila, Australia, Hawaii, faatalofa atu ia i le Malo tele o Amerika, faatalofa atu foi Tokelau, faatalofa atu ia Amerika tele, le Malo tele Meleke, ia faatalofa atu foi nai tatou paaga i Siamani, e i tatou paaga i le vaega o Europa le masani ona valaau mai i le tatou polokalame. Ia, so o se tafa o lenei kelope o lo o maua mai le leo o le 2AP. Faatalofa atu, malo lava le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, e le talitonuga ma le manatu tatou see atu se tatou faafiafiaga o lenei vaega o le taeao vasai foi, ia, o le tatou Talofa Lava Samoa. Faatalofa atu le susuga ia Nafo Sua Faumuina. Good morning. Ia, manuia tele lenei aso, alofa tele atu, faafetai lava. Ia, alofa atu foi mo lau susuga ma le faletua ma le aiga, manuia tele lenei taeao. Ia, o le faafiafiaga lau fepese a le Fetulima. Hello again. Mai o le tatou pese nei tatou see mai loa, ia, i le ripoti lata mai o le tala o le tau mo Samoa ma Tokelau i lenei taeao. Hello again. It's good to be here next to you once more. Now I know I cannot live this lonely life without you. Maybe I was blind, but now I see the light. I was foolish then, but now I realize 'Cause loving you was all I had in mind. Holding you so close, your body next to mine. Let's forget the past and the things that might have been. Now that we are one, so let's be friends again. Baby, I should have known you better right from the start. Now that I thought you'd understand every word I say. Now that you have gone and in return you broke my heart, I was foolish then, but now I realize. 'Cause loving you wish that might have been, now that we are one, so let's be friends again. Let's be friends again. Let's be friends again. Let's be friends again. Let's be friends again from the Five Stars Pan this Thursday morning, and it's now 13 more minutes to 7 o'clock. Le ua toe 13 minute le toe lea o le itula e 7 tatou see mai loa i le tatou ripoti lenei o le Tala o le Tau. O faamatalaga uiga louloua o le tau numera muamua mo Samoa i ona laufanua lea na faamauina ia i le ta le itula e 5 i le vave nei le aso Tofi 19 Febuari 2026. Fautuaga mo timuga mafo faamalosia, fautuaga mo savili malolosi vaega maualuluga ua faamalosia. O ata satelite lenei taeao o lo o atagia ai se vaega tele o ao, timuga ma faititili o lo o agai malie mai i Saute i sasae o Samoa. O nei uiga louloua le tau e afua mai i se vaega o peau māmā o le ea e faamoemoe lea e aafia ai le atunuu i le po ananei seia oo atu a taeao. O ia tulaga e ono aumaia timu e taapisulu ai, e mamafa i nisi o taimi uila ma faititili faapea savili to faatautau seia aulia le aso Toonai o muamua. O au ua savili o le Vaitoelau, savili mai matou i sae 35 le 45 kilomita le itula e ono aafia ai vaega maualuga mo le aso a taeao agai atu le aso Sa, o lea ua alagatatau ai le faamalosia o fautuaga o lo o taua i luga mo Samoa. Aafiaga e ono aliae mai ai e mamafa timuga, puaoa ma sesee auala i nofoaga maualuga ma i lalo vai e nofoaga i tafatafaala e faatautau savili i taimi o timuga mamafa. Very blessed good morning once again, Samoa. Here's our public severe weather information number one for us, issued by the Samoa Met Division at 5 o'clock on this Thursday early morning, today, the 19th of February 2026. Heavy rain advisory is now valid, and wind advisory for the highlands is now valid. Satellite images early this morning shows a broad area of clouds, rain and thunderstorms slowly moving over Samoa from the southeast. And these severe weather conditions are generated by a trough of low pressure system expected to affect the islands for tonight into tomorrow. And this system is predicted to bring scattered showers with periods of heavy falls and few thunderstorms and gusty winds through Saturday. Northeasterly winds of 35 to 45 kilometers per hour are forecasted to affect mainly highlands for tomorrow into the weekend. And these weather conditions warrants the issuance of the above mentioned advisories for all of Samoa. Potential impact for Samoa, heavy downpours with poor visibility, foggy and slippery roads over mountain passes and ranges, and pulling near roadsides and waterways. Expect gusty winds during heavy rain. And our next severe weather information will be issued at 5 o'clock this Thursday afternoon. Ia, o lo o valoia le ofisa le vaitau o le isi faitauga faamaumauga lona lua o fautuaga ia ma tatou lipoti tusa mai ia mo laufanua o le atunuu o le a maua pe a tali itula e 5 i le afiafi nei. Tatou see mai o le vaega lea lea na faamauina le afa le 5 i le taeao o le aso, tala o le tau mo vaega uma o le atunuu, o se vaega o peau māmā o le ea faatasi ma ao ma timu i sasae o lo o agai malie mai i luga o Samoa. Fautuaga ma lapataiga, fautuaga o timuga mafa o faamalosia nei mo laufanua uma, fautuaga o savili malolosi o faamalosia nei mo vaega maualuga. Mo le moteli Salafai ma Tumua nei mo le aso lava ia, e taape solo ai timu ma e mamafa i nisi o taimi, e ono i ai nai uila ma faititili faapea savili e tau faatautau i nisi o vaega. Tala o le tau mo Ogasami ma gataifale o le atunuu lea na faamauina le afa le itula e 5 i le vave o nei seia aulia le vaeluaga o le moana nei. O au savili o le tuaoloa savili mai Saute i sasae ua aafia ai pea Ogasami o Samoa. Vaega nei gataifale ma Ogasami matu mo le aso ma le aso taeao. O le agi le tuaoloa savili mai Saute i sasae e 20 i le 25 kilomita i le itula, o galu mauma e 2 i le 2 ma le afa mita. Vaaiga le gataifale ma ogasami saute mo le aso lenei, aso Tofi ma le aso taeao. O le agi le toaaloa savili mai saute sae e 20 i le 25 kilomita le itula, o galu mauma e 2 i le 2 ma le afa mita. Here's our morning news forecast for our Samoan. This is recorded at 5:30 on this Thursday early morning. Situation: a trough of low pressure system with associated clouds and rain to the southeast lies low moving over the islands. Advisories and warnings: heavy rain advisory is now in force for all land areas of Samoa, and wind advisory is now in force mainly for highlands. For both Upolu and Savai'i for today, scattered showers with periods of heavy falls and few thunderstorms and gusty winds at times. And for tomorrow, cloudy periods with isolated showers, brief moderate falls in some areas. And here's our morning marine forecast. A southeasterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. For the northern marine waters for today and tomorrow, southeasterly winds of 20 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for the south marine waters for today and tomorrow, southeasterly winds of 20 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 or 2.5 meters. Report lata mai lena tala le tau, ia, mo le tatou atunuu i laufanua ma le tatou ogasami, fautuaga foi ua manino mai ai le taotoga o le tala le tau mo Samoa i lenei taeao le Aso Tofi. Talofa ni Tokelau, malo lava le soifua manuia, alafai mai foi, ia, i le agalelei faifaipea o le Atua i lenei taeao. Ae tatou see mai, ia, ua faamauina foi e le Ofisa o le Vaai Tau le Peninsula ma lenei tala tau lata mai mo outou, ia, e pei ona faamauina ma lipotia i le ta le 6 i le vaveao nei. Uiga o le tau mo Toelau, o au savili mai sae o le ofatia ai le atu Toelau. Vaaiga tau mo Toelau, seia aulia le vaeluaga o le moana nei, e auo i nisi o taimi faapea timuga pupuu e i ai. Feoloolo faasolo ina malolosi savili mai sae, o le sami siisii faasolo ina sousou, vaaiga i ona tua atu, o le aau auoa ma timuga mamafa o le aiai. Talavani and good morning once again, Tokelau. Here's your morning forecast for you for this Thursday. Situation: a most easterly wind flow prevails over Tokelau. Focus a minute tonight for Tokelau. Cloudy periods with brief showers. Moderate to fresh easterly winds, moderate drowsies. And for Federal Tokelau, cloudy periods with brief showers. And as a morning focus for you, Tokelau, for this Thursday morning, we have some more updates for you at 5:30 this Thursday afternoon. Ia, o lena foi ua mautu atu le tala le tau lata mai mo le faafofoga si tatou atu motu Tokelau lenei taeao. Ia, faatasi foi la ma le tala le tau mo le tatou atunuu, ia, e fai faatatau i ai au fuafuaga. Mo le lea o le agaga faafetai tele lava le Pulega ma le aufaigaluega le Ofisa o le Vaai Tau. Ia, ua silafia le gata o Samoa o Tokelau uiga ma aga e faapei, ia, le tatou tala le tau mo lenei aso Tofi. Faafetai tele lava i la outou pito laau, ia, o lea ua mautu. Aua o tatou, e lelei lava le faagasolo o fuafuaga o fea e aga i ai lenei aso, ia, o le uta ma le tai, e le gata o le tatou atunuu, Tokelau, aemaise le autautai, ia, aua e latou te fia silafia foi tulaga pei ona i ai le tatou ogasami, ia, e fuafua i ai fuafuaga faagasolo, ia, ma faataotooto lenei aso. Faafetai tele le Pulega o le Ofisa o le Vaai Tau, ia, ma le aufaigaluega, aemaise latou sa tiute le po anapo, ia, faamauina foi ma le tatou ripoti i lenei taeao. Ia, malo faafetai la outou pito laau, agalelei foi le Alii i le manava o galuega o le sifi o lenei taeao, ia, i latou foi le aga mai, mafofou mai e faaauau, ia, galuega ma tiute o lenei taeao, ia, malo, malo lava le onosai, malo foi le usu mai. Se mai loa le tatou taimi lea ua toe 4 ma le afa minute le toe na talea, ia, o le itula e 7 i lenei taeao. Ia, e le manatu tatou see ma se tatou faafiafiaga, ia, o lenei taeao, ona soo atu ai loa lea ma tatou talafou mai Vaifanua. O le sao o le ovebese, ia, alii ma tamaitai mai le Kolisi Maualuga o le Fifi Malifa, manu o le vaveao, tausagi i luga o fuga o laau, ia, afai foi na faatoa e maua tatou faasalalauga, good morning, malo le soifua manuia. Taimi lua tini vaega o le taeao tatou le itula e 7 o le mai o se malo faafofoga i le uluai faasalalauina atu o tatou tala fou mai Vaifanua, ia, e lenei foi taeao pei ona tapenaina ma fofogaina e le Susuga Matauaina Isaako. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I tala tomua, ua mautū isi laasaga o tapenaga a Samoa mo le tali atu i faamai tetele e ono pepesi i le atunuu i le lumanai. O le ogatotonu o le vaiaso nei, na tatala aloaia ai le poloketi o le tali atu o le Malo o Samoa ma ona tagata i nisi o faamai ogaoga e ono pepesi i le lumanai. O le tofa lea na ae i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, talu ai le vaai alofa i le tulaga pagatia o le atunuu na i ai i tausaga na pepesi mai ai le Koviti ma le misela, ae o le fiva foi o ponaivi. E le gata o le maumau ai o soifua, taofia o galuega, aafia le tamaoaiga, aafia foi ma aoaoga, ma le tele o isi taunuuga e le i moomia na o tatou feagai. O le faamaite lenei ua tapena ai tusi taiala eseese. Ua i ai faatasi le sao mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, atoa ai ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. O le faamoemoe, a puipuia lelei le siosiomaga, faasolo atu i taumafa, ona saogalemu lea o le atunuu. O nei laumiga uma ua faailoaina atu, o nisi nei o faamoemoega e fesoasoani i le galueaiina o lenei poloketi ina ia atagia lona taua i le tuutuu leleiina o auaunaga a le soifua maloloina, ma e lagolagoina ma faaleleia ai ana auaunaga e tuliloaina ma mataituina ai faamai pepesi, o le faaleleia ai o suesuega faamai, o atinaega o tomai ma agavaa o le aufaigaluega o le soifua maloloina, puipuiga mai aafiaga o siama, o tapenaga o auaunaga i so o se falemai, ia faapea ai ma le aotelega o auaunaga faatapena mo faalavelave faafuasei tau soifua maloloina ia faapea ma faamai pepesi. I le tatalaina o le poloketi lenei i le potufono o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i Motootua, na faalauiloa ai lomiga o taiala mo le puipuiga ma le puleaina o faamai pipisi 2025. E le gata i lea ae o le faalauiloaina foi o fuafuaga alualumamao mo taotoga o tinā ma tamaitai 2026-2031, o le amataga foi lea o le fausia ai o se faiga faavae mo le auaunaga i le soifua maloloina. Na faafetaia le lagolagosua a le Faalapotopotoga o Taumafa i le Lalolagi, o le Faalapotopotoga o le Soifua Maloloina i le Lalolagi, o le Faalapotopotoga o Atunuu o le Pasefika i Saute, Malo o Ausetalia, Iunia Europa, o le Faletupe o le Lalolagi, ma isi paaga na velo aso faatasi ua tino ai le moemitiga. A siitia le tomai o tagata faigaluega i le soifua maloloina ma galuega tau le siosiomaga i auala e vave mataituina ai faamai, o le vave foi lena o le maua o auala puipuiga ma togafitiga mo tatou tagata. E amata i le aso Tofi o le vaiaso lenei le tatalaina i le maketi i Fugalei mo le 24 itula, ae tumau Tulafono Faatonutonu mo le saogalemu ma le soifua maloloina. O lea foi nofoaga ua tapu vaetasi i ai galuega a le aufaifaatoaga ma le aufaipisinisi laiti. O le tali lea a le Malo e le gata i le mamalu o le aufaifaatau, ina ia maua pea vaega latou te saili i so o se taimi, ae ia faamalieina foi le manaoga tau seleni o i latou e ana oloa ma vaega o lo o faatauina. I le faatalanoaga Talafou mai Vaifanua ma le Ofisa Sili Lagolago o le Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave e Tutupu Faafuasei, na ia faamanino ai nisi o Tulafono ma tapu e faaauau ona faamamalu e ui o lea suiga. Na o faatauga lava. E le o i ai se tulaga a mea e tatala mo le tofafa ai, ia po o le auina mai ai foi o tamaiti i totonu o le tatou maketi nei. E le faatagaina le tofafa i totonu, e le faatagaina foi fanau iti. E i ai lava itula e tatau ai ona agai tamaiti i o latou aiga, ia aua le sauniga mo aoga. E le faatagaina lava i totonu o le maketi tamaiti. Mo le silafia o le maketi i Fugalei ua i ai le 489 o laulau mo tagata faifaatoaga, 68 pisinisi laiti ma faleoloa, faapea le 99 o fili maketi. O nisi o faleoloa tetele ua totogi masina, ae o poloka laiti i totonu o le maketi e ao ona totogi seleni i aso taitasi mo le faaaogaina o ia avanoa. Taimi nei o lo o tumau lava le tau o tatou poloka o lo o i ai $6 i le laulau lea o faifaatoaga mo avanoa o tuuina mai ai fua o faaeleeleaga. Tatou faleoloa e eseese uma le tau o faleoloa. Ia e 700 o lo o alu ai isi faleoloa lapopoa, ia ma faleoloa i lalo ifo o lo o alu i le 450. ma tatou faleaiga, ia o lo o i ai foi ma tatou faleaiga i totonu. O se nofoaga e oa i le felanunanua'i o fualaau aina e taumafa mata ma fualaau faisua, o mea mata, o taumafa vela, ae o galuega taulima foi e faia i ai le filifiliga a tagata faatau. Ua i ai foi ma isi auaunaga e pei o fale oti ulu, faleaiga, fale suisui ma isi, o le faafaigofieina lava o faiga faatau i aso uma. O le agavaa fanau ua sauaina o lo o tausia le toomaga mo e puapuagatia faatasi ma i latou o lo o tuli o latou faasalaga i le toese i le polokalame a le Malo mo le toe fo'i o fanau i aoga e faamatuu ai seleni tai $150 a le tagata. O tuutuuga ia o lo o tusia i le tusi taiala o polokalame mo atinae a itumalo na tufatufaina e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai Atinae o Afioaga ma Agafesootai i sui o fono faavae na tauaofia i le aso Gafua o le vaiaso lenei. Mo i latou o lo o i le falepuipui, o le a faatulaga i se auala faapitoa po o se special case lo latou agavaa. Ae mo fanau o lo o i le lotoa o le toomaga, o le a resitala mai e le fono faavae a le itumalo Faleata numera 2 mo lea faamanuiaga. Na faamanino e le Afioga i le Palemia ia Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, o le agaga o le Malo ina ia agavaa uma ona tagatanuu e atagia ai faiga tutusa ma le amanaia. Le faiga faatonutonu ma le faiga faavae e ogatusa uma ai le tuuina atu i fafo o le tatou 150. E lesitala aloaia uma ai itumalo taitoatasi uma lava ia Samoa atoa 51. Ma e leai se tagatanuu o le a le maua lona suafa, le maua lona igoa, le maua lona tulaga o le faasinomaga, po o fea o lo o nofo ai, po o fea foi na palota ai, po o fea o lo o alaala ai. Mai lava ia i latou aosinasina seia paia le 21, ma i latou e i lalo ifo, ma i latou e oo i tama meamea, e leai se isi o le a le faamauina. Atonu o le tatou faamoemoe lea ua tapena, o le a matua fesoasoani tele i le Ofisa o Numera Faamaumauina. Aua e oo mai lava i le taimi lenei, o lenei lava e faapenei tatou po o fea le fuainumera sao o lo o i ai tatou. A o lea la o le a faatulaga le tatou tai 150, e leai se isi o le a le lesitalaina ma saini aloaia ma tuuina atu lana faamanuiaga e pei ona tatou i ai. E leai se avanoa e maua faalua ai e se tagata e toatasi le seleni e $150. O le afuaga lea ua taoto ai alafua mo le resitalaina o tagata i lea polokalame. E tatau ona i ai se pepa faamaonia po o se ID, ID palota, pepa fanau, tusi folau, laisene, po o se ID penisione foi. Ia tuu atu le suafa atoa o le afioaga, o le itupa po o se alii po o le tamaitai, tuu i ai ma le numera o le telefoni, aso fanau ma le matua o le soifua, faailoa foi pe i ai ni aafiaga tumau o le soifua. O le a i ai le sui o le Malo, sui o le nuu, sui tamaitai o le nuu, ma le sui o le Ofisa o Tinā ma Tamaitai, e faamaonia i latou uma e lesitala atu i itumalo taitasi, ma o le a fesoasoani tele faamaumauga o le tusiga igoa 2021, faapea le lola palota o le tausaga 2025. Mo tagata matutua ma i latou faatoa atoa le 21 tausaga i le tausaga lenei, e le i resitala mo le faiga palota, ua fautuaina le faamauina o suafa ma tuu atu i le Ofisa o Faiga Palota, ina ia maua ai suafa i luga o le lola o latou itumalo ma agavaa ai i le tino'i tupe. E agavaa tagata o lo o alaala i isi itumalo ona o mafuaaga tatau, ae o lo o palota i isi itumalo atoa ai ma fanau. Mo matua e eseese itumalo e palota ai le tamā ma le tinā, o le fanau e le i resitala e mafai ona maua a latou faamanuiaga mai le itumalo o lo o palota ai le tinā, po o le itumalo foi o lo o nonofo ai, e fua i le faamaoniga a sui o le nuu ma tagata e pei ona taua muamua. O fanau e 14 tausaga agai i luga, o le a faamalosia la latou saini ma tuu atu i ai a latou seleni. Ae o fanau e 13 agai i lalo le matutua, o le a moomia le faamaoniga a o latou matua. Ua taua foi i le tusi taiala, O le a agavaa matua tausi ua maua sitiseni i Niu Sila i le tausaga 2025, ae faatoa tauaaoina a latou tai $150 pe a taliu mai, faapea foi ma e na malaga i galuega faavaitaimi po o faalavelave e le mafai ona tauaaoina i se isi o le aiga i Samoa nei. E molia i le Tulafono se tasi e maua faalua sana seleni, ma o le taimi lava e tauaaoina ai le $150, o le a valivaliina le tamatamailima e vaoia ai faiga faasolitulafono i le lumanai. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. O le taulu atu i le vaega o le taeao lea ua 12 minute tea nei le itula e 7, ia ua faafofoga foi lo tatou atunuu i le lua'i faasalalauina atu o tatou tala fou mai Vaifanua lenei taeao le Aso Tofi lea sa tuufaatasia tapenaina ma fofogaina atu e le Susuga Matoaina Isaako mai le tatou Tala Fou Team. O lona toe faasalalauina atu pe a ta le itula e 8 i le taeao nei, ia, se isi ona faaopoopoga o le ta 5 i le afiafi o le aso. Tele ma anoanoa'i vaega ia lea sa taua i le tatou tala fou mai Vaifanua. Ia, e pei foi la ona i ai ia le tatou tala faaiu, ia lea, e le sao ai la se, pei ona taua i le tatou polokalame logo le tauafiafi le po anapo, e le sao ai la ni faiga foi na e, aua e pei e faifai faatala-malie, ia, ae pei ona i ai ni fesili a nisi foi o le tatou atunuu, faafefea la le ulugalii e toavalu le la fanau, ia, o lea na palota le tama a le latou itumalo, palota le tina a le latou itumalo, ia, ne i te i ua i ai le vaega foi lea o le alu le tina, ia ave muamua pepa fanau o lana fanau lea i o le fono faavae a lea na palota ai ia. Uma lea toe sau le tama toe ave isi kopi o pepa fanau. Ia, but o lea ua faamanino i tatou tala fou e tusa foi o le ona faailoa manino ia i le faauluuluga o le poloketi a le 2 miliona i lenei tausaga, aemaise le faamanuiaga lea lea ua tulituliloa i le tatou atunuu. Ia leai, e uma loa, ia, o fanau aoga ia lea e le i palota, ia, e manaomia le faamaoniaga a matua. Ia, a o oe lea e i ai lou suafa i totonu o le lola palota, o i ina e faamaonia mai ai, ia, e sao o oe lea sa e palota i le itumalo lea. E uma foi la o le mea mulimuli lava, e na ona tauaao lava o lau seleni, ia, tick lou suafa pe vase lou suafa, ia, ma luga o le lola, ia, ona valivali loa lea o lou lima matua. Tai pei lava o le faiga o le paloka sia tatou amio, a, e valivali lou lima matua, ia, e silafia ai. Ae manatua foi la o le vali lena, ia, lea e masani ona faaaoga i tatou palota, e ta te fiu e salusalu i le matatafi e uma ituaiga salusalu e na o le magifi ai o le atigilima ae le alu ese. So la o le, ia, o vaega na aua e ala ona fai faapena tatou, ia, e so o se mea e i ai lelei e filofilo ifo i ma le lelei ma faalelelei, a, ia, a o le vaega la lena, lona uiga, e leai ma se mea e faanunumi i le tatou gaoioiga ma faatinoga, o lea foi ua faatino lelei ia aoaoga foi a faauluuluga o le tatou poloketi lea 2 miliona, ia, ma i latou e nafa tonu ma le vaega lea, ia, aua le faasoasoaina lelei, ia, o sia foi fesoasoani, ia, o lo tatou atunuu. Faatalofa atu le Susuga Paupau Vaotuua, ia, morning, manuia tele polokalame lenei aso, faafetai tele lau Susuga Paupau, manuia lenei taeao. Faatalofa atu le Susuga Viliamu Toleafoa, good morning from Melbourne, manuia lou aso, God bless, faafetai tele lava lau Susuga Viliamu, manuia foi lenei aso ma fuafuaga faagasolo lau susuga ma le aiga. Ia, faatalofa atu le susuga ia Iosefatu Lauano, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Alofa atu manuia lau tiute. Ia, le mafuta mai o Tara, faafetai tele Iosefatu, alofa atu foi mo lau susuga ma le faletua ma le aiga. Manuia tele, ia, galuega ma tiute lenei taeao. Faatalofa atu i le tina ia Moomooga, ia, sa latou aiga atoa lava i nai Papakura, le uso ia Naila ma le toalua ma le fanau. Faatalofa atu le susuga Neemia ma le faletua ma le fanau. Faatalofa atu le susuga Stevie ma le faletua ma le aiga. Faatalofa atu le susuga Tupuola Jeru ma le faletua ia Kaili, ia, ma le fanau. Manuia tele tiute ma faiva o lenei aso. Le uso ia Eseta, aemaise foi si a latou aiga. Faatalofa atu ai foi, ia, i le fetalaiga Moemausu, a le tausi ia Naila. Faatalofa atu ia Tuimauluga Salutoga ma le faletua ma le fanau. Ia, faatalofa atu ia Pati, ia, aemaise foi o Tai. Faatalofa atu lenei taeao, ia, manuia tele tiute ma faiva ia te outou. Aemaise nai tatou maaga o lo o mafuta mai latou i Niu Sila. Ia, i so o se vaega, faatalofa atu le uso ia Aiga. Ia, aemaise foi o se latou aiga i nai Hastings. Faatalofa atu ai foi, ia, i le susuga ia Sua Michael, ia, Togane ia Michael ma le faletua ma se latou aiga i nai Christchurch. Ia, good morning brother, manuia tele lenei aso, alofa atu mo oe, ia, ma le aiga lenei taeao. O lo o avanoa luga o tatou fola i luga o upega tafailagi, ia, aumai lau feau tusitusia, ia, o lou sao foi lena i le tatou polokalame. Ia, o au ia na ona vavao atu lava vaeane le taeao ma le faafofoga mai. Ia, a o le tatou polokalame e fai faatasi. Mea na e le augata le tatou faasoa i lenei taeao e tolaulau, ia, faatalofa foi ma faamanuiaga, ia, le tuuina mai le mamalu o le tatou atunuu, ia, ona o le tatou polokalame. Ia, o tatou uma, ae pei o au le le faaleo atu, ia, a tatou alofaaga ma faamanuiaga lenei o lenei taeao. Faatalofa atu foi i le pitolaau a nai matua, ia, e i ai le talitonuga ma le manatu, toatele na ua aga mai i luga lautele, molimoli nai fanau i a latou aoaoga. O le manaia le taimi nei, manaia le taimi nei, e le i fufusi tele mai ia femalagaaiga o le taeao. Ia, o lea e flow lava ia luga le le tatou traffic. Faatalofa atu foi na ua tapena atu ia Matagaluega o Leoleo i alii ma tamaitai malu o le Malo i a latou tiute masani i luga lautele. Tele lava o taeao ne i fesiligia se isi, ae pei ona saunoa le tatou polokalame Oe ma le Tulafono ma le Matagaluega o Leoleo, e ala ona galulue ia alii ma tamaitai malu o le Malo i luga o le alatele, ae tuu tatou moli faasino ala, ia i le taimi o le pisi, aemaise lava le taimi o le pisi, taimi o le taeao, faasolo atu le afa o le 7 agai i tua o le ta le 9. Aua e pei o taimi pito sili na ona fufusi mai ai, ia ua tau fai agai uma mai lo tatou atunuu e tulituli mai le taimi. Fa'i o le aufaigaluega, ia o nai matua e molimoli nai fanau, ia a o le mamalu foi o le atunuu fegasolosoloa'i i lavasiga ma fuafuaga eseese, ia e pei ona i ai. O le ala la lena, once a la e tiute le alii malu o le Malo i luga o le alatele, aemaise lava vaega ia i magatolu, magafa, o lea e i ai tatou moli foi ia faasino ala, e le faaaogaina la e tatou moli, ia ae faaaoga aao, ia ma sign la e faatino mai e le malu o le Malo i luga o le alatele. Na ona toe faapupula atu le tulaga na. Pe afai e le i maua le tatou fesootaiga foi, ia, e pei ona i ai le Matagaluega o Leoleo, Aso Lulu ma Aso Faraile. O le aso ananafi lea na faatino ai le tatou polokalame Say No to Drugs ma le Matagaluega o Leoleo, tatou feagaiga gaosia ia Aso Lulu vaiaso taitasi. O le polokalame, ia, o le poloketi miliona, poloketi 2 miliona lea pei ona tulituliloa pea le Aso Tofi, ia, ma tatou polokalame masani e pei ona i ai. E i ai le tatou polokalame lea tatou te faipaaga ai ma le alaleo faasalalau a Ausetalia, le ABC, polokalame lea e tuuina mai o le Pacific Repaired, ia, po o le Pasifika Tapena. Ia, manatua, o lea lava tatou te i ai i totonu o le piriota foi lea from November to March, April. Ia, o le piriota masani na lea e faaigoaina o le piriota o le taususu, piriota o le taumasese. Pei la o totonu i le piriota atoa lea, ia, o lea lava e i ai tapenaga faapena a tatou. Lea foi na umi lava se taimi o tatou a i ai timuga o savili tou faatautao, ia o lea ua pule alofa le Alii e manuia lagi lelei. Ia, o lea foi ua toe aumai nisi o fautuaga i timuga mamafa. E faapena, faapena le fesuisuiai o le tala o le tau lea tatou te i ai, but overall, e faafetai lava le loto i le Atua e le o mafai ona tuulafoaiina i tatou. Ia, tulaga pei ona i ai. Faatalofa atu le susuga Alex Vili, Pule Vinaka from Motootua, Motootua Hospital. Ah, ia, Pule Vinaka, malo, malo lava le soifua manuia. Ah, lau susuga Alex, ia, malo, faafetai tele lava. Ae talofa atu foi le mamalu o le atunuu, ia, i latou o lo o i ai i totonu o maota gasegase, Tuasivi Numutelei Salafai, le afioga ia Leota Vaitoelau ma se latou auaunaga i na le falemai faaitumalo Sataua. Ia, faatalofa atu Numutelei Salafai, aemaise foi o le falemai tele i Ulumotootua, faatalofa atu le nofoaga o le aumatutua i Pulotu Numutelei Salafai, aemaise foi o Mapuifagalele, ia, faamalo le soifua manuia. I latou uma lava ua alafai mai foi i lenei taeao, faaleatoatoa le malosi o le tino, ia, a, o le faamanatu vaai au fualaau ne i galo na inu, ia, o vai a nai fanau, o lea lava e alu lava le fulu ma toe sau, ia, faapena lava o le tale tulou, ia, aemaise lava o faamai foi ngā e pepesi, ia, o le tiga o le ulu, a, e i le isi ituaiga faamai ngā toeitiiti uma le vaiaso tiga le ulu, ae fai mai, e, ua fiu foi le mea e inu le Panadol, fiu e inu le fualaau ma a. Ia, e lelei lava le vaai o le fomai. Lelei lava le vaai o le fomai, ia, ona faagasolo ai lea o nisi fuafuaga e pei ona i ai. A ua fai lau tala ua toatele foi lava le mamalu o le atunuu i latou lea ua aumai i luga le faalauiloa o le, o le, o le vaega lea o vai faanatura, o le vaiesi, ia, o le sasalapa, ia, o le, o le, o le tele na, o le vai lea e fai mai le mea o le mea o le ago, o le turmeric, ia, o le fiu, ioe, ia, o tulaga na, ia, e o faatasi lava galuega ma le fesoasoani a le Agaga o le Alii ia i tatou. A talofa atu ai i nai a tatou paaga lenei taeao, ia, malo lava le soifua manuia, malo foi le faafofoga mai. Afai na ua e aga mai luga lalatele, faifaimalie mai lou auala, ia, i lenei taeao. 23 minute lea ua tea nei le itula me 7 lenei taeao tatou see mai se tatou faafiafiaga, ia, ona faaauau ai lea o le tatou polokalame Talavalava Samoa, ia, i luga o le lagolago malosi mai a le Pulega ma le Aufaigaluega a le Fexco Company, ia, i lenei vaega o le taeao. Faafiafia atu lava pea nei tama le vai aisa tafa mai a tau tau lelei o lenei taeao ina ua vaaia le susulu matagofie o le la. Good morning. Lelei. polokalame a le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. O le taimi le ua tini vaega o le taeao lea ua toe 24 minute le tona talia o le itula e 8. Ia ua matuai aulelei lava le vaitau atu i fafo atu o le tatou ofisa. Susulu manaia le la ia i lenei vaega o le taeao. Ia o foliga vaaia lava na o le alofa le suia e le mavae o le Atua mo i tatou lenei taeao. O a mai oe? E alu tatou pea se valaau mai se tasi o tatou paaga lenei taeao. Good morning Tafili. Ia ma mai, o a mai oe? Ua ou aka lea o vai aku, oi, ia, o a mai foi la oe? I lenei taeao. Ah, o le fesili masani na, e uso atu foi nai whanau le aoga, fai mai le tala le faiaoga, good morning boys and girls, good morning miss, good morning mister, good morning missus. Ah, how are you this morning? Ia lena, o le fesili na mo i tatou. Pe ona i tatou faalauiloa, ia, o le anavatau masani a le pulega foi o vaega o le PSC, i latou e puleaina tagata faigaluega a le Malo, talofa ma le laufofoga fiafia. O le vitute lena i lenei taeao, ia, aemaise foi o lea taimi ma lea taimi, ia, o le maua o lou fiafia. Sau foi lenei vaiaso, aua e pei o le vaiaso taumatau lenei, ae a sau foi e sau ai le upu foi gale mai ia ua error, ua i ai le error le taeao. Ia, fiafia pea oe ia, fiafia pea la e i ai lou tuaoi foi gale vai, ke se i ka mai le au loalua lea ua falala mai i, se i fai le sakaka mai ki lenei aso, ia vai le manaia. Faatalofa atu le susuga Lalomanu, faatalofa atu foi le susuga Sean, ia aemaise le susuga Sefo ma latou galuega i ina i le motu tele i Salafai. Ia, malo le usu, malo le soifua manuia. E lagona lava le fiafia ia le taeao ma lea taimi ma lea aso. E maua lava le meaai i lea aso ma lea aso. Faatalofa atu, malo le usu, ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa atu foi, ia, i le uso ia Sofia Tagaloa, ia, good morning, lea foi ua usu, ia, faatalofa atu le susuga i le faafeagaiga, ia, ma le faletua, ma le auaoga lenei taeao, ia, manuia tele le tou aso, alofa tele atu sis, aemaise o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, manuia lenei taeao, aemaise foi o le auaoga, ia, a maua le kogaki foi ngai ko, kogaki le faapaka le sukalaki i luga, ia, ua see foi le alu a le peni ma le api a le au small lenei aso. Ia, o nai tama ma nai tina matutua, ia, faatalofa atu, malo lava le soifua manuia ia te outou. O le vasega o nai tamaitai tapusa ma le au galulue, ia, i latou ia lea o lo o nafa ma nai matua, ia, malo le tausi, malo le apelepele, malo le faimatua, amuia outou, a lagona le vaivai, ia, pasi mai o lea e malolosi le penisula nei e o atu e kalomi vae o nai toeaiina ma nai olomatutua. Ua agiga i luga o upega tafailagi tulaga e pei ona i ai ia le faagasologa o le case foi lea, ia, a le sa avea ma Palemia a le atunuu o Fiti, ia Frank Bainimarama, aemaise foi o le sa avea ma Komesina o le Ofisa o Leoleo ia Sitiveni Qiliho. Fesiligia, ia, i le lolofi atu ai a le Vasega Tusitala i lenei vaiaso latou ia le faagasologa o faatalanoaga, ia, ma taualumaga o le iloiloga o faamasinoga nei. Ia, pe se tasi lea o case maualuga i totonu o Fiti lea o lo o taufai mataitu uma e le vasega o tusitala, ia aua se latou update, but e le i mafai ona tali ane pe saunoa ane ia Frank Bainimarama i le tuufesilisili atu ia a le vaega le media po o le vaega foi o tusitala Fiti latou ia. Pau le vaega na faailoa e le na comment ai ia le ia le sa avea ma Komesina o Leoleo, ia e faapea mai ai e manaomia e le Ofisa Leoleo Fiti lava ia, e manaomia le Ofisa Leoleo le fesoasoani ma le lagolagosua ia po o le tuu atu lea o le tauau o le vaega i le militeli ia a Fiti. Ia o tatou e leai ni tatou militeli, na o leoleo lava, o le tatou militeli lea e i ai ia puleaga mamalu a alii ma faipule. Ia aua e fai lau tala ia o Fiti, e i ai foi vaega faapena Fiti latou ia, but o tatou, ia, tagai foi la ma silasila i le faagasologa o le tatou galuega lea o lo o alu nei o le Say No to Drugs, e faafefea ona tatou fai atu leai, o le tele lena e pei ona i ai. E faafefea ona tatou faalauiloa atu, ia, aua o lea ua faaaoga tatou tatou fola ia i luga o upega o fesootaiga, o alaata, o alaleo, o nusipepa, ia, o lea foi e agai atu i tua ia le Matagaluega o Leoleo, but e faafefea, e faafefea ona fai? So la o le vaega lena lea na faamamafa ai le tali mai a Sitiveni Kiliho, ia, i le taumafai atu o tusitala, o lana lena mau. Ia, manatua foi la e tele ia moliaga lea e faagasolo ai le case lea Frank Bainimarama ma le sa avea ma Komesina o Leoleo o Fiti. Ia, o le tulaga lea o lona usitaia o faatonuga, ia, aemaise o lona faaaogaina la lea o le power faataitai i totonu o le Ofisa Leoleo lava ia a Fiti. Ia, o le isi foi vaega lea na comment ai ia le ia Mr Kiliho, ia, o le tulaga foi lea o lona usitaia o le taitaiga o lana galuega. Lea fai mai ia ia ona ia lea sa under i lalo o le Palemia lea i le taimi o Frank Bainimarama. So la, o lo o faagasolo, but e le i mafai e tusitala e le i fia tali mai ia Frank Bainimarama, ia, i le tu'i fesili atu, ia, o lea foi la ua toe taofia, lea taofia lava i totonu o le Ofisa o Leoleo, ia, i totonu o Suva, ia, o lo o faagasolo pea se tasi lea o tula, o soligatulafono lea pei e logalua mai ai, o lea e sili te isi lava i luga ia soligatulafono le aisa i totonu o Fiti. O Fiti le number one i totonu o le Pasefika atoa i soligatulafono ia e tagofia o fualaau faasaina, ia, o le maketi atu o fualaau faasaina, e le gata maketi atu i fafo ma Fiti, a o le maketi atu foi i totonu o Fiti. O lea foi na tapa e Fiti ia le fesoasoani a leoleo mai Ausetalia, ia, i latou ua i ai le tomai faapitoa ma le silafia i tulaga tau suesuega, ia, o mea nei o fualaau faasaina aemaise le faaaogaina o taifau sosogi. Ia, lea ou te manatua ai foi le taimi na le faaaoga ai e tatou taifau sosogi, ia, e faafaigofie ai ona faatino sailiiliga na. Ae o Fiti la le atunuu lea e maualuga ia soligatulafono, toeitiiti lava le misi le aso, ia, ma le tuuina mai o solitulafono. French Polynesia foi, ia, o lea foi e faagasolo suesuega ia i le maua ai o se vaa le kolosi atu i totonu o ogasami o lea foi vaega. Ia, ae maua ai ia fualaau faasaina. But o Fiti lava ia, o lea ua tapa e Fiti le fesoasoani a leoleo ia suesue faapitoa Ausetalia, ona o lea ua faalua ona maua ia vaa i totonu o Fiti, ae faapea le faamatalaga e uma loa Fiti, o lea e kulei atu i Fiti, so aumai ai le oka, e tuu le oka i Fiti, ia, ona piki lea o le isi oka mai Fiti, e agai atu le maketi lea mo Ausetalia. So, o lea e i ai le connection, o lea la e tapa ai ma ua talia aloaia foi la e le Ofisa Leoleo a Ausetalia latou fesoasoani e tuuina atu, ia, faatasi ai ma le faatinoina lea o aoaoga faapitoa, ia, a le vasega o leoleo o Fiti i latou foi lea o le a gafa ma le suesueina, ia, o solitulafono ia mo le faaaogaina o le aisa. O le vaega foi la lena lea o lo o faagasolo ai pea le tatou galuega faipaaga ma le Ofisa Leoleo a tatou, ia ai le tatou polokalame i aso Lulu o vaiaso taitasi, leai atu po o le tetee atu fualaau faasaina. O lea lava la e faagasolo faalauiloa, o le agai atu i tua o le Matagaluega o Leoleo, ia i tua i afioaga ma alaalafaga, o taoto foi le latou fuafuaga, ia i tua i aoga, a, i tua i communities, ia o autalavou, o la ua apa mai foi aao o susuga i faafeagaiga ma latou faletua ma ekalesia, ia which is e leai ma se isi e le o togi maa i totonu o le vaega lea, ia ona o le agaga lava lea o tatou foi le e aua ne i e aua ne i tuua le pou e avea ma papala, a, ia, aemaise foi o le taufai a taufai togi aso uma o tatou, ia, i le tatou auaunaga lena. Faatalofa atu le susuga Desmond Bango. Ia, talofa lava. Malo le soifua manuia lenei taeao. Malo foi le usu. Ia, faatalofa atu. Ia, malo le faafofoga mai. Faatalofa i si vaega sia lea ua manava galuega, lea sa faigaluega mai le po anapo. Ia, usu mai le toatele ae manava atu. Ia, fai se malologa lelei. Ia, ma tali faalelei le sua. Ia, malolo ai. E leai lava se isi e fika tatou, ia pe a faamanaia lelei le faalifo o le taeao, pigi ma le suai'a, alu atoa ai le aso latou ia. Ia, tatou see mai se tatou faafiafiaga ina ua toe 13 minute le toe talea, ia, o le itula e 8 lenei taeao. Tama ma teine o le Kolisi Maualuga o Wesele. Faatalofa atu le susuga i le toeaina malolo manumalo, Reverend Aisoli. Ia, faatalofa atu lenei taeao, malo le soifua manuia i lau susuga i le toeaina. Ia, aemaise foi o le paia o le aiga alii. Faatalofa atu i le faletua ia Lea, ia, ma le nofo a alo. Faatalofa atu foi i le uso ia Lafi ma siana fanau. Faatalofa atu i le faletua ia Leka ma sialana ma le nofo a alo. Ia, malo le soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Ua ala. toeaina, o fea ae usu po i ai? Se ou te alu atu po o le a sila mea e tapisa mai gatai le fale komiti. Faalogo le vaega lua o le poloketi a le Malo, la foi ua toe tumutumu ai gatai. Manaia tele ala. Avanoa lelei lava lea se i talosaga i ai mo se masini foi lea e vili ai laau. Te iloa se faleoloa o lo o maua ai masini ia. Ui papa, ke alu sao ala i Vaitele, i le faleoloa mo faatoaga. Te maua ai masini lelei, masini agata o oe e ku ai. Faafetai tele lava. Ou te alu atu la i le fale komiti e talosaga i ai. Ona ou tietie loa lea i Vaitele se i matamata i ia masini. Afio mai loa ia tatou lala i Fugalei, Vaitele faapea Salelologa mo le motu tele i Salafai. Pe valaau mai foi numera telefoni 22568 25660 faapea Salelologa i le 51316 pe asiasi foi i luga o upega tafailagi i le matou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Salve Maria. Faafiafiaga na musika sui fefilo ia nei vaega le taeao le vebesena a le faifai isi ia ma le sau malua le taeao ina ua toe 3 minute le toe na talea o le itula e 8. Ia tele vave le alu o le vaeluati a tulaga pei ona i ai o le tatou taimi lenei taeao. Ia faamalo atu ai le usu, malo foi le onosa'i, malo lava le faamalolosi tiute ma faiva. Faagasolo ia aoaoga le si vaega sia le afioga i le Komesina o Faiga Palota ia ma le latou aufaigaluega, aemaise lava o aoaoga faapitoa mo i latou e avea ma EOs, AEO, EO ma le AEO, ia i le faatinoina o le faiga palota e pei ona i ai le taoto o le fuafuaga o le vaiaso fou, itumalo faapalota Safata numera 1 po o Safata 1 ma le itumalo faapalota Vaisigano 2 ia i le vaiaso fou. Manatua o vaega ia pei ona taua e le afioga i le Komesina ia ia Tuiafelolo, o le taua ia o le faatinoga o le auaunaga a le EO ma le AEO, ia o le ua tuu atoa uma i ai le faatuatuaga o le faatinoina o faiga palota. Ia aua a sese ona faamaopoopo ia pepa palota foi ia pe sese lona faatinoga, ia e faaleaogaina. Ae o lea la e faatino faapitoa ai aoaoga a le vaega lea le EO ma le AEO ina ia mautinoa ia e lava tapena ma silafia lelei le aufaigaluega. Lea lava e ave lava le faamuamua i le aufaigaluega lava ia a le Ofisa o Faiga Palota, ia moomia ai ma le fesoasoani aua e le tele ni tagata o lo o moomia le fesoasoani. Ia o le tulaga foi lea i faiga palota mo le vaiaso fou, ia i le palota muamua po o le pre-polling, aemaise foi le palota tele i le aso Faraile. O le motu tele i Salafai, ia ma sii atu ai foi lea o le tatou aufaigaluega, ia mo tatou faasalaga tuusao ua maea maioio, ia tulaga e pei ona i ai fale palota, tele lava o fale palota le faaaoga ia maota o faafeagaiga, ia o ekalesia, e pei o tele lava na o vaega le agai atu i ai, ia e faatino ai o lea fale palota ma lea fale palota ma lea fale palota. Ia aemaise foi le gata lua tele i Salafai le itumalo o Vaisigano 2, ia o le itumalo foi a Safata numera 1, ia i lena vaiaso fou. Ia ma ua o le agaga lena o le Komesina o Faiga Palota ina ia mautinoa, ia e i ai se faiga palota lelei ma mautinoa, ia mautū uma vaega uma e pei ona i ai tapenaga. So la e faamalo foi ma faatalofa atu le afioga i le Komesina o Faiga Palota, le afioga Tuiafelolo Alexander John Stanley, ia ma se latou ofisa, ia aemaise i latou o lea ua ofoina atu foi le latou fesoasoani tapenaga faiga palota i itumalo e lua, ia aua e le faigofie, ia goka i ai muamua foi nei mea o fai palota, ia oka e faavasega, o lea pepa, o lea pepa, e ese teutusi i i, teutusi i i, teutusi i i, keukusi e kuʻu ai le pepa, ia uma aumai lena kuʻu i koga o le isi keukusi, e uma ifoga le keukusi lapoa, ia oka se a. But o le agaga lena, ina ia mautinoa, ia e manino lelei le silafia ma taiala lea o lo o taitaiina ai le aufaigaluega le faatinoina. Ia, o le pitolaau lea. O lea ou te manatua na i ai le faatalanoaga na ou interview ai le afioga i ai le Komesina o Faiga Palota ina ua maea le faiga palota tele i le tausaga na se i mavae atu nei ma saunoa mai ai. Ia, o le faatinoga o aoaoga nei aemaise lava positions ia a le EO ma le AEO e taua. E taua tele ia vaega ia tusa o latou la ua avea ma tagata faigaluega i totonu o le Ofisa o Faiga Palota. Ia, but o le aotelega, ia, o lena lava i ai tulaga e pei ona i ai ia tatou vaega na le tapenaga mo le faiga palota, ia, i lena vaiaso fou. Ae, ia, talosia, talosia ia ia tatou maua se taulagi lelei, ia, i le alofa ma le fesoasoani mai o le Alii ia i tatou, ia, aemaise foi o tulaga e pei ona i ai tapenaga, ia, e le gata o sui tauva, ia, aemaise o tatou uma lava foi i le faatinoina o le tatou faiga palota lena itumalo Safata 1 ma Vaisigano 2. Talu ai o lea ua tatou lī Tulevalu, tatou see mai i le toe faasalalauina atu o tatou tala fou mai Vaifanua, pei ona tapenaina ma o le a fofogaina e le Susuga Matauaina Isaako. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I Talatomua, ua mautū isi laasaga o tapenaga a Samoa mo le tali atu i faamai tetele e ono pepesi i le atunuu i le lumanai. O le ogatotonu o le vaiaso nei, na tatala aloaia ai le poloketi o le tali atu o le Malo o Samoa ma ona tagata i nisi o faamai ogaoga e ono pepesi i le lumanai. O le tofa lea na ae i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, talu ai le vaai alofa i le tulaga pagatia o le atunuu na i ai i tausaga na pepesi mai ai le Koviti ma le misela, ae o le fiva foi o ponaivi. E le gata o le maumau ai o soifua, taofia o galuega, aafia le tamaoaiga, aafia foi ma aoaoga, ma le tele o isi taunuuga e le i moomia na o tatou feagai. O le faamaite lenei ua tapena ai tusi taiala eseese. Ua i ai faatasi le sao mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, atoa ai ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. O le faamoemoe, a puipuia lelei le siosiomaga, faasolo atu i taumafa, ona saogalemu lea o le atunuu. O nei laumiga uma ua faailoaina atu, o nisi nei o faamoemoega e fesoasoani i le galueaiina o lenei poloketi ina ia atagia lona taua i le tuutuuleleiina o auaunaga a le soifua maloloina, ma e lagolagoina ma faaleleia ai ana auaunaga e tuliloaina ma mataituina ai faamai pepesi, o le faaleleia ai o suesuega faamai, o atinaega o tomai ma agavaa o le aufaigaluega o le soifua maloloina, puipuiga mai aafiaga o siama, o tapenaga o auaunaga i so o se falemai, ia faapea ai ma le aotelega o auaunaga faatapena mo faalavelave faafuasei tau soifua maloloina ia faapea ma faamai pepesi. I le tatalaina o le poloketi lenei i le potufono o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i Motootua, na faalauiloa ai lomiga o taiala mo le puipuiga ma le puleaina o faamai pipisi 2025. E le gata i lea ae o le faalauiloaina foi o fuafuaga alualumamao mo taotoga o tinā ma tamaitai 2026-2031, o le amataga foi lea o le fausia ai o se faiga faavae mo le auaunaga i le soifua maloloina. Na faafetaia le lagolagosua a le Faalapotopotoga o Taumafa i le Lalolagi, o le Faalapotopotoga o le Soifua Maloloina i le Lalolagi, o le Faalapotopotoga o Atunuu o le Pasefika i Saute, Malo o Ausetalia, Iunia Europa, o le Faletupe o le Lalolagi, ma isi paaga na velo aso faatasi ua tino ai le moemitiga. A siitia le tomai o tagata faigaluega i le soifua maloloina ma galuega tau le siosiomaga i auala e vave mataituina ai faamai, o le vave foi lena o le maua o auala puipuiga ma togafitiga mo tatou tagata. E amata i le aso Tofi o le vaiaso lenei le tatalaina i le maketi i Fugalei mo le 24 itula, ae tumau Tulafono Faatonutonu mo le saogalemu ma le soifua maloloina. O lea foi nofoaga ua tapu vaetasi i ai galuega a le aufaifaatoaga ma le aufaipisinisi laiti. O le tali lea a le Malo e le gata i le mamalu o le aufaifaatau, ina ia maua pea vaega latou te saili i so o se taimi, ae ia faamalieina foi le manaoga tau seleni o i latou e ana oloa ma vaega o lo o faatauina. I le faatalanoaga Talafou mai Vaifanua ma le Ofisa Sili Lagolago o le Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave e Tutupu Faafuasei, na ia faamanino ai nisi o Tulafono ma tapu e faaauau ona faamamalu e ui o lea suiga. Na o faatauga lava. E le o i ai se tulaga a mea e tatala mo le tofafa ai, ia po o le auina mai ai foi o tamaiti i totonu o tatou maketi nei. E le faatagaina le tofafa i totonu, e le faatagaina foi fanau iti. E i ai lava itula e tatau ai ona agai tamaiti i o latou aiga, ia aua le sauniga mo aoga. E le faatagaina lava i totonu o le maketi tamaiti. Mo le silafia o le maketi i Fugalei ua i ai le 489 o laulau mo tagata faifaatoaga, 68 pisinisi laiti ma faleoloa, faapea le 99 o fili maketi. O nisi o faleoloa tetele ua totogi masina, ae o poloka laiti i totonu o le maketi e ao ona totogi seleni i aso taitasi mo le faaaogaina o ia avanoa. Taimi nei o lo o tumau lava le tau o tatou poloka o lo o i ai $6 i le laulau lea o faifaatoaga mo avanoa o tuuina mai ai fua o faaeleeleaga. Tatou faleoloa e eseese uma le tau o faleoloa. Ia e 700 o lo o alu ai isi faleoloa lapopoa, ia ma faleoloa i lalo ifo o lo o alu i le 450, ma tatou faleaiga, ia o lo o i ai foi ma tatou faleaiga i totonu. O se nofoaga e oa i le felananua'i o fualaau aina e taumafa mata ma fualaau faisua, o mea mata, o taumafa vela, ae o galuega taulima foi e faia i ai le filifiliga a tagata faatau. Ua i ai foi ma isi auaunaga e pei o fale oti ulu, faleaiga, fale suisui ma isi, o le faafaigofieina lava o faiga faatau i aso uma. O le agavaa fanau ua sauaina o lo o tausia le toomaga mo e puapuagatia faatasi ma i latou o lo o tuli o latou faasalaga i le toese i le polokalame a le Malo mo le toe fo'i o fanau i aoga e faamatuu ai seleni tai $150 le tagata. O tuutuuga ia o lo o tusia i le tusi taiala o polokalame mo atinae a itumalo na tufatufaina e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai Atinae o Afioaga ma Agafesootai i sui o fono faavae na tauaofia i le Aso Gafua o le vaiaso lenei. Mo i latou o lo o i le falepuipui, o le a faatulaga i se auala faapitoa po o se special case lo latou agavaa. Ae mo fanau o lo o i le lotoa le toomaga, o le a resitala mai e le fono faavae a le itumalo Faleata numera 2 mo lea faamanuiaga. Na faamanino e le Afioga i le Palemia ia Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, o le agaga o le Malo ina ia agavaa uma ona tagatanuu e atagia ai faiga tutusa ma le amanaia. Le faiga faatonutonu ma le faiga faavae e ogatusa uma ai le tuuina atu i fafo o le tatou 150. E lesitala aloaia uma ai itumalo taitoatasi uma lava ia Samoa atoa, 51. Ma e leai se tagatanuu o le a le maua lona suafa, le maua lona igoa, le maua lona tulaga o le faasinomaga, po o fea o lo o nofo ai, po o fea foi na palota ai, po o fea o lo o alaala ai. Mai lava ia i latou aosinasina seia paia le 21, ma i latou e i lalo ifo, ma i latou e oo i tama meamea, e leai se isi o le a le faamauina. Atonu o le tatou faamoemoe lea ua tapena, o le a matua fesoasoani tele i le Ofisa o Numera Faamaumauina. Aua e oo mai lava i le taimi lenei, o lenei lava e faapenei tatou po o fea le fuainumera sao o lo o i ai tatou. A o lea la o le a faatulaga le tatou tai 150, e leai se isi o le a le resitalaina ma saini aloaia ma tuuina atu lana faamanuiaga e pei ona tatou i ai. E leai se avanoa e maua faalua ai e se tagata e toatasi le seleni e $150. O le afuaga lea ua taoto ai alafua mo le resitalaina o tagata i lea polokalame. E tatau ona i ai se pepa faamaonia po o se ID, ID palota, pepa fanau, tusi folau, laisene, po o se ID penisione foi. Ia tuu atu le suafa atoa, o le afioaga, o le itupa po o se alii po o le tamaitai, tuu i ai ma le numera o le telefoni, aso fanau ma le matua o le soifua, faailoa foi pe i ai ni aafiaga tumau o le soifua. O le a i ai le sui o le Malo, sui o le nuu, sui tamaitai o le nuu, ma le sui o le Ofisa o Tinā ma Tamaitai, e faamaonia i latou uma e lesitala atu i itumalo taitasi. ma o le a fesoasoani tele faamaumauga o le tusiga igoa 2021 faapea le lola palota o le tausaga 2025. Mo tagata matutua ma i latou faatoa atoa le 21 tausaga i le tausaga lenei, e le i resitala mo le faiga palota, ua fautuaina le faamauina o suafa ma tuu atu i le Ofisa o Faiga Palota, ina ia maua ai suafa i luga o le lola o latou itumalo ma agavaa ai i le tinoitupe. E agavaa tagata o lo o alaala i isi itumalo ona o mafuaaga tatau, ae o lo o palota i isi itumalo atoa ai ma fanau. Mo matua e eseese itumalo e palota ai le tamā ma le tinā, o le fanau e le i resitala e mafai ona maua a latou faamanuiaga mai le itumalo o lo o palota ai le tinā, po o le itumalo foi o lo o nonofo ai, e fua i le faamaoniga a sui o le nuu ma tagata e pei ona taua muamua. O fanau e 14 tausaga agai i luga, o le a faamalosia la latou saini ma tuu atu i ai a latou seleni. Ae o fanau e 13 agai i lalo le matutua, o le a moomia le faamaoniga a o latou matua. Ua taua foi i le Tusi Taiala, o le a agavaa matua tausi ua maua sitiseni i Niu Sila i le tausaga 2025, ae faatoa tauaaoina a latou tai $150 pe a taliu mai, faapea foi ma e na malaga i galuega faavaitaimi po o faalavelave, e le mafai ona tauaaoina i se isi o le aiga i Samoa nei. E molia i le Tulafono se tasi e maua faalua sana seleni, ma o le taimi lava e tauaaoina ai le $150, o le a valivaliina le tamatamailima e vaoia ai faiga faasolitulafono i le lumanai. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. O le taimi le ua vaega le taeao lea ua 12 minute le o tene le itula e 8, ia ua faafofoga foi lo tatou atunuu ma nei tatou paaga faafofoga i le toe faasalalauina atu tatou telefona mai Vaifanua i lenei taeao le Aso Tofi lea sa tapenaina, ia fofogaina atu foi le susuga Matauaina Isaako, tulituliloa se faaopoopoga o tatou telefona mai Vaifanua ta le itula e 5 i le afiafi ananei. Ia, e i ai le talitonuga ma le manatu ua amata ona fufusi mai femalagaaiga i luga o le alatele, ia aua o lea ua tea le 8, ia faasolosolo atu le afa o le 8, faasolo atu le ta le 9 e pei ona amatalia ai le tele o Matagaluega ma Ofisa o le Malo. Ia, toatele foi latou le amata ta le 8, pei ona i ai nai fanau i a latou aoga, ia o kamupani, o pisinisi, faalapotopotoga tumaoti, ofisa fale ekalesia, ia aemaise o faiga faatauga ma lavasiga eseese e pei ona i ai lo tatou atunuu, ia aemaise foi nai a tatou paaga i so o se tafa e pei ona faafofoga mai. Ia malo, malo lava le usu i lenei taeao, tali lau malu o le taeao ma vaai ne i te i ua galo ou fualaau, ia po o vai foi a nai fanau. Vaai pea le o le aso lenei o lau appointment, a, ia po o le aso lenei o le appointment a nai matua, ia po o le aso lenei e fai ai le tui o nai fanau, ia o vaega uma na ua tatou, ia e pisi mai lava le aso Gafua e tau i le Aso Toonai o pisi. Ia, ae manatua lava, mai, oi ka fefe e, ua galo le appointment a le toeaina. A, ia, e taua lava vaega na o le siaki o lau kalena o le aso 19 nei. Afa le itula e 8, ia, tatou see atu i faamanuiaga o soifua ma aso fanau, but e mafai ona aumai ia faamanuiaga o soifua ma aso fanau o se aso faailogaina po o se aso faamanatu, ia, i luga o tatou afola e pei ona i ai le tatou 2AP Facebook page, o le tatou 2AP YouTube channel, ia, ona tuuina atu foi lea i luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa. Ia, i lenei taeao faatalofa atu i le Afioga i le Alii Pule, le Pulega ma le aufaigaluega a le tatou Fexco Company, ia, o le tatou lagolagosoa autu lena tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lea taeao ma lea taeao. Ia, tatou see ma se tatou faafiafiaga lea ua tapena mai, Ia, le musika mai le auvavese le susuga Seula, Vesita Ila Liotunai, lou atunuu Samoa. O te le fatia te mai tua ia Samoa na mua sa taumafai na tiga le faigata Ae ua taunuu le talalelei ma ua taitaiina ai Samoa na manai o na tagata. Samoa, lo'u atunuu, e pele oe i lo'u loto e. O lou faavae e tautino mai e o taitai e savavali ai. O lau aganuu ia manatua na foaina mai le Atua. O le ava ma le faaaloalo ia le aunoa. E ese foi ia lagona na te faalogo i ai. Ma Samoa na ta te mitamita ai. Samoa, lo'u atunuu, e pele oe i lo'u loto e. O lou faavae na tautino mai e o taitai e savavali ai. E loto faamagalo e iloa faaaloalo e le faailoga tagata e iloa i lana gagana. O lau aganuu ia manatua na foaina mai le Atua. O le ava ma le faaaloalo ia le aunoa. E ese foi ia lagona na te faalogo i ai. O Samoa na ta te mitamita ai. Samoa, lo'u atunuu, e pele oe i lo'u loto e. O lou faavae na tautino mai e o taitai e savavali ai. Samoa, lo'u atunuu, e pele oe i lo'u loto e. O lou faavae na tautino mai e o taitai e savavali ai. Samoa, lo'u atunuu, e pele oe i lo'u loto e. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le laufofoga fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo, aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Ia, lena o le tatou polokalame na le Talofa ma le laufofoga fiafia lenei taeao o le vailaau aoga lena mo i tatou. Ia, e muliai e taunuu atu lou fale faigaluega. Ia, e muamua lava ona tapena fiafia mai lenei taeao, tali le malu o le taeao, ia, tulaga pei ona i ai le ala usu o le toatele. Ia, e amata lenei aso, faatalofa atu le afioga i le Tamaitai Pule o le tatou maketi Fugalei, le afioga ia Utu Vasili, Palolo Titarama ma le aufaigaluega. Ia, faatalofa atu ai foi le mamalu o le atunuu i latou na ua usu atu. O ka e fau masoloi le foa i le alii ia i tatou. Ia, e molimau ai tatou ripoti o le tatou maketi Fugalei i lea vaiaso ma lea vaiaso. Aemaise le taupati ane le aufaifaatoaga. Ia, o i latou foi e tapenaina ia le tatou maketi ma sapalai le tatou maketi ia aua le agai atu o le mamalu o le atunuu ia mo faiga faatauga e pei ona i ai. O nei lea na taua e le afioga ia Utu e o le aso nei, le amataina toe amatalia ai le auaunaga foi lea 24, 24 itula le tatou maketi Fugalei. Lona uiga lea la a alu ai ma faiga faatauga i le po, auā o le mea masani lava ia o lea sa gata i le 10 i le po, tatala i le taeao le 10 i le po, a o nei la le amata ai le tatou toe foi le tatou maketi i le mea sa i ai 24 itula but manino foi le saunoaga a le afioga ia Utu, e le mafai ona tofafa ai ni tagata, a, ia, ae pei o le mea lena sa i ai i le, i le, i le taimi ua tuanai, ia, e, e tofafa ia, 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 mai se isi vaega lea le latou poloka foi ia laulau. Ia, e fofo lelei ai i ina le fala, a, ia, avatu lelei ai ma le ali, avatu lelei ma le aluga, ia, pei lava la, ia, la ua masani ai foi gale, a, ia, avatu lelei ai ma le kipoki koko foi lea ma, but e le, e le i ai la le vaega lena, e le o mafai ona i ai se faatanaga e tofa ai nisi i le tatou maketi. E ui e i ai le auaunaga 24 itula lea o le a toe amatalia, but e le o i ai se tulaga faapena i le i le tofafa ai o le toatele, e le faatagaina foi ona aumai ai fanau laiti. A, ia, a faapea, a lona uiga, e tasi lava le tagata e e tatau ona i ai. E foi na saunoa manino i le afioga ia Utu i le faatalanoaga a le tatou Talafou mai Vaifanua i le po anapo. Ia, o le tulaga manino la lena. Ne i te i ua faapea, ia, ae kapega la ia a luga o le kama lea e alu e o toalua ma le toeaina i tai o le maketi. Ah, ia pe vaai nisi o mai o e toatele i te ua, ah, leai. O le tatou maketi foi Fugalei, ia, o, ua, ua soo uma vaega o le tatou maketi i mea pueata. Lea ua ou fai tala atu, ah, ia, o, ua i ai mea pueata. Ia, mo lo silafia foi ngale ua e, e le se vaega e tapena mai faapena, ko e ngā mea faapena, but o la ua i ai tatou mea pueata, so lona uiga, e leai ma se mea e mafai ona nanā i lalo o le laulau. A, laulau le kua i luga maukeni o soko, ia, e, e manino ma matilatila mai le pupula mai a tatou masini pueata, ia, i le tatou maketi Fugalei. Ia, a o le tele ma le anoanoai, e pei foi ngale se nofoaga e tapu vaetasi uma i ai faiga faatauga. Ia, mai lava le itu a Meamata, oo mai le itu a fualaau aina, fualaau faisua, fualaau taumafa mata, ia, oo mai le itu o mea taulima, o laei, so o se ituaiga sikaili, so o se ituaiga size, so o se ituaiga pattern, so o se ituaiga elei, ia o mamanu, ia oo mai ai, maua ie toga, ia maua ula fala, o alii e tamaitai, ia o kagoa, maua foi ki foi ngae mo le 21 tausaga, So o se vaega e fai ai ia meaalofa, fai faasouvenir, ia, oo mai le tulaga o teu, o le vaega lava na. Ia, faasolo mai lea i le itu o le tapaa Samoa, aua e pei ua mavaevae lelei vaega uma, ia, e te agai ai. Ia, la e foi i ai tatou second hand foi ngai o le mo lavalava o le fanau, maua ai fafie, ia, o tapenaga uma o tulaga tau gasesega ma tulaga tau taumafa, la e maua uma i gauta i le tatou maketi i Fugalei. Ia, faatasi ai foi la ma le service po o le auaunaga a le aufaigaluega. Ia, manaia, ua matuai manaia ai ma aulelei ai le tatou maketi i Fugalei. Se taimi o i luma i tatou ripoti ona tatou asia lea o le maketi o i'a. Ia, mo le faafofoga foi ma le silasila o le tatou atunuu i tulaga e pei ona i ai. A matauina lava le maketi o i'a e tumu lava i aso uma, aemaise lava foi Aso Toonai. Ia, ua tele lava foi nai maketi foi ngai i tua i nuu ma afioaga, ma alaalafaga, ia aemaise foi luma maota ma luma laoa. Ia, e faatau ai lava le koko Samoa, ia, maua ai lea o le $10 faatau le cash power. Ia, o tulaga na faatalofa atu ai i le tatou maketi. Faatalofa i le motu tele i Salafai Salelologa. Ia, o lea lava e i ai le fuafuaga ua i ai le isi tatou paaga i Savaii mai sole ia la sa sau anga o lipoki ai ngai Apia ae bata lava mai pea le onosai. O lea lava ua i ai le taotoga o fuafuaga a le tatou lipoti o le tatou faigaluega. Ia, e tou te silasila mai lava ua oo atu i ina i le motu tele i Salafai tatou masini pueata. Ia, aemaise foi la o nai maketi foi ia nai afioaga ma nai alaalafaga i tua. Ia, o le tulaga na, aemaise o le i le tatou polokalame faagasolo i aso Lulu o vaiaso taitasi. Polokalame foi lea ma lou laueleele manuia. Ia, o le tele lava ina i ai e ia le tatou polokalame na o le faalauiloaina, ia, o atinae o lo o galueaiina, ia, tulaga tau lafumanu, ia, o manupapalagi, o meatuaolo, o mamoe, ia, o pamoa, o pakilapia, ia, o vaega na, ia, o fualaau faatoaga, fualaau aina. E leai se fualaau faasaina i ai a tatou faalauiloa, leai. O le fualaau faasaina lea e taamilo atu ai leoleo, ia, o fualaau taumafa mata, ia, o faatoaga, o kalo, ia, o ufi, o fai, o ulu, le alu lava le fuataulu i le taimi lenei, o taamu, ia, seasea o ka vaai se ulumala, i tatou lipoti lena i ai, seasea, e le i ai se ulumala i tatou lipoti ia tuuina atu o le tatou maketi. Ia, o fai, tele le fai, so o se ituaiga fai, fai palagi, o le fai Samoa, o le kalima, o le misiluki, o le fai pulukamu, ia, o le mea o le paka Samoa, o le paka siga, o le soaa, ia, tele ma anoanoai. Ia, tulaga e pei ona i ai le tatou maketi i Fugalei, ia, i lea taeao ma lea taeao. So la o taeao foi le isi tatou lipoti ma le Aso Toonai. Aso Lulu, Aso Faraile ma le Aso Toonai, ia lipoti o tatou maketi, ia, aua le silafia o le tatou atunuu. Ae afai o na ua e poloka mai lou auala i luga o le alatele, fea le vaega, ia, malo lava le onosai, malo lava le onosai, ia, o na e lava e taumafai nai leoleo foi a malu o le Malo e faasoasoa lelei mai lou agai mai. O le malu o le taeao na e moi e faigata ona tali, but e uma ifo, ia, e le tiga ai lou ulu o le lava o lou onosai pe afai o na ua e poloka mai le taeao. Aemaise pe afai e te amata i le ta o le 8, a lea ua afa le itula e 8. Lelei le fesootaiga, ia, ae lava mai lau onosai pe afai na ua poloka mai luga alatele. Ua afa tonu le itula e 8, ia, i lenei vaega o le taeao, tatou see ma se tatou faafiafiaga, ia, tuuina mai faamanuiaga soifua ma se fanau. Talofa lava. Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union. O lona uiga ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. All my ladies, pop your backs with it. Do it, do it, do it. 나는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 분하러 분하러 낮에는 따 따사로운 All my ladies, pop your backs with it. Do it, do it, do it. 나는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 분하러 DJ Jack. Taumaliu ni vaega o le taeao lea ua toe 18 ma le afa minute le tona talea o le itula e 9 i le tautua ma le auaunaga o le siufofoga o Samoa le 2AP. Tatou musika faagasolosolo lenei vaega o le taeao, ia, aua lava le taitoluina o lou usu mai. Ia, si vaega foi sia lea ua agai atu ma toe teliu atu i maota ma laoa, maea ona drop nai fanau i a latou aoaoga, ia, aemaise le tulaga foi lea i faiga faatauga o le taeao, ia, o le faamanatu lava. Ai lau lau purse po o lau wallet ne i te i ua galo i le vaega na e faatau ai lau malu o le taeao, o le ki o lau taavale, o le ki o le fale, a, ia, po o lau card foi lea e sulu le ATM, ia, o, aemaise foi vaega e paka ai lou sa, ia, aua o vaega uma na e le iloa lava o la e i totonu o le faleoloa, ia, ae pasi atu le isi taavale e faaofiofi atu lava, o osi atu lava, ia, pe alu atu lava ma avatu le faata o le pito i luma o lau taavale. O vaega masani na, ia, o le faamanatu, o le faamanatu o le tatou polokalame fix o lenei vaega o le taeao. Faalavelave le tagata lea o Lalomanu sole. Talofa atu i le susuga ia Lalomanu, talofa atu i le susuga ia Sean, ia, talofa atu foi i le susuga ia Sefo le latou galuega, ia, se tatou vaega inisinia. A lea o lo o faagasolo le latou galuega le Tele i Salafai. Talofa atu susuga Pali Kamuta, ia, ma le faletua ma se latou auaunaga na le Rosa Lote, ia, malo le soifua manuia. Talofa foi le susuga Tavete ma se latou aufaigaluega, ia, i tapenaga masani. Susuga Salesa, ia, aemaise foi le latou auaunaga le latou falepau ma le latou faleaiga, ia, i Saleloga le Tele i Salafai. Ia, malo le usu. Talofa atu ai foi le tofa ia Mailologa, aemaise foi le tina matua ia Taulelei. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Ia, malo le soifua, malo foi le faafofoga mai. Ia, o nisi o tatou faatalanoaga e pei ona i ai lenei taeao, ia, tulituliloa ai lea o tatou polokalame, ia, ma le vaega le UTOS. Ae tatou see se tatou musika. solomuli. Leai so avanoa, lou fiafia ua atoa. Suli ese mamao i le vasa laolao. Aua e te toe tepa, iai nei e toe vaivai ai. Ia e manatua, e te toe tepa loa e liu tupu. Suli suli, suli suli, suli ese le fili. Satani leaga, e oti ai lou agaga. Iesu o loo manao, Satani i le to'i lalo. Se soli makua'i soli, soli pala le fili. Kerisiano tumau, lou ola e toe maimau. Ua malosi mai Satani, faatoi lalo oe i le afi. Ou uso faamalosi, galulue faamaoni. Sulei ma lana galuega, taua mo faatasi le avega. Aua e te toe tepa, iai nei e toe vaivai ai. Ia e manatua, e te toe tepa loa e liu tupu. Suli suli, suli suli, suli ese le fili. Satani leaga, e oti ai lou agaga. Iesu o loo manao, Satani i le to'i lalo. Se soli makua'i soli, soli pala le fili. Suli suli, suli suli, suli ese le fili. Satani leaga, e oti ai lou agaga. Iesu o loo manao, Satani i le to'i lalo. Se soli makua'i soli, soli pala le fili. Taimi le ua tine vaega le taeao lea ua toe 17 minute le toe na talea ia o le itula e 9 i lenei ma vaega o le taeao. Ia, pei foi ona faailo le tatou feiloaiga ma le tatou vaega le UTOS. Ia, tulaga pei ona i ai nisi o tatou faalauiloa. Ia, e ao ona silafia aemaise le tatou auaunaga ia i le tatou vaega le UTOS. E fiafia e faailo lenei vaega o le taeao. Ia, lea ua mafaatasi ai foi ma le tou fai tauiliili ia mai le tatou UTOS, ia ua foi le faamanatu ia ma nisi o vaega e ao ona silafia ia e lo tatou atunuu. Ia, tulaga le auaunaga le UTOS. Faatalofa atu, malo le soifua manuia tauiliili lenei taeao. Ia, fetalaiga mau i lo outou fa atu Filipepe. Ia, i lenei vaega o le taeao, soifua maua ma le taeao manuia. Ia, le alofa ma le agalelei o le Atua matou te faatalofa atu, faafeiloai atu ma matou ofo alofa atu. Ia, i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona maua le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai ma viia pea le alofa o Lona afio, ia ua mafai ona faaopoopoina lo outou soifua a o se matou ola, ia aua foi le tatou polokalame i lenei taeao. Faafeiloai atu ma le agaga e tumu i le faaaloalo, faamalo le soifua ma le lagi e mama. Malo, malo foi le soifua manuia i lau tofa. Ia, o le atu ia le avanoa, se i e saunoa ia i tulaga e pei ona i ai tatou iunite, ia, mo le silafia e le tatou atunuu. Malo faafetai lau tofa Tufili, masalo o le tulaga o le tatou iunite mo le silafia foi i le mamalu o si o tatou atunuu, ia o lo o faatumauina pea le tau o iunite ia mo le masina lenei o Fepuari, ia e $1.95, $1.95 le tau e faatau atu ai. Ia ae a faapea o oe o se sui fai iunite o lo o faapea ona moomia sau seleni, ia aua foi ia le tapenapena pea le ae o le fanau i lenei masina amata, ia e $1.93 e mafai ona toe faatau mai ai e le tatou UTOS au iunite o lo o umia, ia ma maua atu ai foi lau seleni. Manatua, ia a faapea o fia moomia sau UTOS e mafai ona faatino i le aso, ia po se aso foi lava o lenei masina ae le i suia le tau o le iunite. O lona uiga, $1.95 le tau o le iunite, a faapea e fia amata, o le tau maualalo e ao ona amata ai $48.75. O le fesili, o fea e sau ai le $48.75 lea? Ia, o le tali, o le tatou Tulafono o le tatou UTOS, muamua, o oe o le tagatanuu o Samoa, lua, e tatau ona 18 tausaga lou matua, ia ma le tolu, e tatau ona 25 le aofaiga o iunite e umia e so o se tagata, ia, pe sili atu foi. O lona uiga, a tatou o lava le aofaiga o iunite pito sili ona maualalo e mafai ona umia e se tagata, ia e 25 iunite. 25 iunite faatele i le $1.95 lona tau lea i le masina nei, ona oo laia le tau $48.75. O se tau lelei lea mo tatou, manatua, na amata le tatou ofisa Tulafono sa i ai 50 iunite e mafai ona amata ai se teugatupe e teu faafaigaluega nei i le tatou ofisa. Peitai, o alu ai alu ai tausaga o faapena ona silasila atu le Pulega, ia, ua tatau ona tuu mai i lalo ina ia mafai ona faataugofie ma gafatia nai o tatou tagata ona fai ni tatou teugatupe teu faafaigaluega aua se lumanai manuia. Ia, pei o se amataga lena o le ta polokalame i lenei taeao, Tofa atu Filipepe, ia e tusa ai foi ma le tatou polokalame, ia, faafofogaaga mau a si o tatou atunuu. Malo, malo saunoa i lau fetalaiga Tauiliili, manino la le tulaga lea i le iunite o le tau faatau mai ma le faatau atu, ia, ma vaega e pei ona faataoto ai, aua e manaia le tulaga lea ua e folasia, ia, o la e foi e faafofoga mai le nisi faapea, oi leai la, o le aso la nei tau loa ona ou alu e faataitai, a, aemaise i latou foi ia e le i oo mai, ia, i le faatinoina o lana UTOS. Ia, e le toe na ma le laina lea ua tapisa tala le tatou vaalele, a. Ia, ae lelei le lafo atu ia o le avanoa lea i lau tofa Tauiliili, ia, saunoa manino ia le tulaga e pei ona i ai le taotoga o le faataotoina o le fuafuaga lea. Ia, ua leva ona olioli mai le isi malaga $500, ia, atonu foi e lelei lou saunoa manino le tulaga lea, ia, e vaoia ai nisi o fesili o lo o fesiligia ai mafaufau ma finagalo o le tatou atunuu. Faamolemole. Malo faafetai i le fetalaiga Tafilipepe. Ia, o se tala atu mai le tatou ofisa, ae le i amatalia le tatou faamoemoe lea, toatele lava le mamalu o le atunuu sa faapena ona valaau atu. Ma asiasi atu foi i le tatou ofisa ina ia latou maua se faamatalaga, latou fia silafia, ia po o le a le tulaga o faapena ona i ai le faamoemoe lea, aua foi se tatou vaalele, ia e pei ona i ai le faamoemoe. Ae o le tulaga lea i le taimi nei, o le tatou ofisa, ia o tatou le UTOS o lo o feagai ma le koletiina lea o le seleni mo le vaalele. Ia, o le faatinoga la lea mo tatou. A faapea o faafofoga mai o oe o se sui fai iunite, ma ua e finagalo ina ia i ai sau share i totonu o le faamoemoe lea faapena ona faatino, ia, pau lava le tulaga e faatino, o le toe faatumu o le isi o le tatou form lea. O le tatou form lea e i ai, e faailoa mai e le tatou ofisa, po o le a lou finagalo, pe fia lau seleni e aumai mai i lau tupe lea ua i ai i totonu i le tatou UTOS, agai i le share o le vaalele. Ia manatua e $500 agai i luga, ia ona faapena laia ona faatino. Afai o e faafofoga mai e le o oe o se tagata sui fai iunite a o lo o i ai lou finagalo e fia fai sou share i totonu o le vaalele, e ao ona agai mai e muamua avea oe ma sui fai iunite. O lona uiga, tatou te o loa la i le process masani, o le tulaga foi lea o le faatumu o lou form lea e avea ai oe ma sui fai iunite, ia, e ao ona aumai totonu ou IDs e lua, lua valid IDs, ia ma lou seleni loa la. A faapea o le faamoemoe tasi lava le vaalele, lona uiga, e aumai totonu lou 500 pe sili atu. Ona faatumu foi laia ma lou form lea e taua muamua, le laugatasia uma ai tatou o lo o faapena ona finagalo e fai outou shares i le vaalele, faapena ona faatumu foi le lou form lena. O le tulaga lea e i ai, sau se taimi ona faamautu mai loa lea e le tatou Samoa Airways po o le a tulaga foi lea o tau o shares ma vaega faapena. Ona tatou iloa foi laia e fua i ai le aofaiga o shares i lau seleni lea ua faapena ona fai. Ae mo le taimi nei, ia, o le faatumuina o le tatou form, ia ma faailoa mai e le tatou ofisa faatino le galuega, pe fia lau seleni lea e fia ave i totonu o le tatou fund lea, ia ona faapena foi laia o galulue faatasi le tatou ofisa ma le Samoa Airways i le taimi foi e moomia ai le tatou seleni. Pau lava lena o le tulaga lea e faatino i le taimi nei. Ia, a o nisi vaega i le tulaga aua sa fai le AGM a le tatou ofisa Tafili, ia, i le faaiuga o le masina o Ianuari, o nisi nei o faafesili sa faapena ona faafesili mai nai a tatou sui faianite. Ia, po o le a le tulaga o le tau o le share, ia, a o le a foi le tulaga o operations ma tulaga faapena. Ia, pei ona i ai, ia, o vaega na e taatia i le tatou Samoa Airways. A o le galuega a le tatou UTOS lea ua faatino, ia, faafofoga mai ia le mamalu o si o tatou atunuu, ia, o lo o mafai ona faatino vaega lea i luga o le tatou website. E mafai foi ona tatou talatalanoa, ia, e tau faamalamalama foi lea i luga o le tatou Facebook pe a faapea o moomia, aemaise le tatou email e mafai ona lafo atu ai ia le tatou form lea, ia, ma tatou forms masani foi pe a faapea e fia avea oe ma sui fai iunite ina ia mafai ai ona e ofi i totonu o le faamoemoe lea o shares mo le vaalele. Ia, pei o se tau tala atu lea i le amata ai foi le tatou polokalame. Malo, malo saunoa Tauiliili. O la e maimoa mai ia nai a tatou tagata o lo o lala papaa i atunuu mamao. Ia, saunoa lau susuga le sui o le tatou UTOS i le faamalamalamaina. Ia, o vaega na, ua i ai nisi o taofi a le tatou atunuu. Ia, aemaise lava i latou o le i nei nai o latou tuaa. Pia, ia po o la e foi i atunuu mamao latou tuaa pea. Ia, se lafo i kupe, lafo le kupe i Samoa i le kege la e alu kege la e fai le a. Se aumai se faataotoga ua i ai le finagalo foi o le tatou vaega le UTOS. Malo faafetai Tafili. O tasi lea fesili sa faapena ona tuuina mai e le tatou ATM. Ia, ma ia manino lava vaega ia. A faapea o lea ua lafo mai le $500 a Simi, ia, i si ona uso. Ia, ia. O Ioane lea i nei. Sau loa lea o Ioane, tatala le account i le tatou UTOS. O le account lea i ai, manatua, e tatau ona saini lou form lea i ai. Okay. Faaalu loa la i luga o Ioane. Faamalulu atu ia Simi. O Ioane lea e alu ai le tatou vaega lea. So, vaega na e tau ona manino lelei i le mamalu o si o tatou atunuu. Tusa lava ma le teugatupe masani a le tatou ofisa. A faapea o lea ua lafo mai le seleni a tatou o uso ma tuafafine i le account o nai o tatou matua. Ia, aua ne i se vaega foi le faapea e asiasi mai nei Samoa ona sau laia manao e faapea e fai se faaiuga i le account a le toeaina ma le lomatua. Leaga ua tupu muamua. E i ai latou faapena ona susu atu i le ofisa faapea, ia, o au lava lea na teua mai le seleni, e faafetai i le Atua pe a faapea o le tulaga lena. Ae o le tulaga masani lava ma Tulafono maumaututua a le tatou ofisa, o ai lava le saini i le account, ona ia lena o lona seleni lea i totonu i i. Po o le a lava le auala na aumai ai le seleni, pe na faaputuputu uma e le aiga, a o lea e pule toatasi ai ia nisi o le sao ma matai o le aiga, o latou na e faia le faaiuga. Ia, tusa foi ma le faafesili ia Tafili i lenei taeao. Malo faafetai. E tutusa lelei le process lena, ia, ma le aufai iunite foi ia toatele o se group, faataitaiga po o se aulotu, po o se autalavou, po o se ekalesia, e tutusa. Ia, o le tulaga lava lena. A faapea la o lea e fia fai se teugatupe a se faalapotopotoga, faataitaiga o se aulotu, ia, po o se mafutaga foi se aiga po o ni faigauo, e ao ona e ese mai le tatou form ma latou IDs e aumai totonu, e ao ona aumai totonu se tusi. O le tusi la lea e faailoa mai ai, o latou ia o matou o se aiga. Ia ua finagalo tasi le matou aiga e fai se matou teugatupe e teu faafaigaluega. O latou la nei, ua matou filifilia, sau loa ma le lisi. Ia toalima lea. Tau foi, e tatau foi i totonu o le tusi ona faapea mai, mo le talaina o le seleni mai le tatou ofisa, e mafai ona tala e toatolu lea, o ai e suafa. A lona foi faapea mai, ia tolu tagata e saini, a o se tasi o saini lena o le sao o le aiga. Okay. Lona uiga o le sao ma le isi toalua. Sao ma le isi toalua. Tusa la pe saini mai le toatolu ae le o saini mai le sao. Ia, e le mafai ona tala atu seleni. Faapena foi i aulotu. E mafai ona faapea mai e tatau lava ona saini le susuga i le faafeagaiga. Ma tulaga faapena. E pule mai lava ia le tatou, nai o tatou sui faiunite, pau le tulaga, ia, e tatau lava ona i ai le tusi, ia faailoa mai ai le igoa o le teugatupe o le a faapena ona faatino, ia ma latou e saini ma saini e tala i tua seleni. Pe a faapea na o se teugatupe fou. Fou. Ae a faapea e leai, ia, o lau fia sui. I manu, manu loa manatua. O lau fia sui ia le igoa. Le, ia, latou e saini. E ao foi ona tusi mai. O le vaega la lea tele na feagai ma matou a Tofi, ona e i ai nisi o manatua, e tatau ona saini, o le tusi foi lea, e tatau ona saini mai le toalima nisi o sui o le aulotu, faamaonia ai le teugatupe. E i ai la nisi e faapena ona susu atu, e le o saini le toalima lea, e le o i ai foi o latou suafa i luga, a ua finagalo e avatu se statement, ua finagalo latou te fia iloa, latou fia silafia po o fia se seleni o totonu. E le mafai ona faatino le vaega lea. Moni lava, pe a faapea ua manatua, o le aulotu, toatele. E le mailoa la le tatou ofisa, po o oe tonu te aulotu i i, po o le mea o lea e te sau e suesue ia teugatupe a nisi aulotu. O le ala lena e faamalulu atu ai le mamalu o si o tatou atunuu, ia nai tamalii foi o faapena ona feagai ma le tatou ofisa i nai aso ua sola, e le mafai ona matou, seiloga lava ua matou mautinoa. Tagata ia O oe o lea e i ai lou, o oe o tagata le aulotu lea. A o nisi lava vaega e le mautinoa e le tatou ofisa ma e le mafai ona faamaonia, ia e aloalo mamao lava le tatou ofisa ma tulaga na, ina ia sosolo lava le tautua i luga o le Tulafono faapena ona taiala ai ia le auaunaga a le tatou ofisa i UTOS. Malo, malo faafetai saunoa lau Susuga Tauiliili, manino le tulaga lea. Ia, nisi o vaega e faamanatu i le tatou atunuu i le tatou auaunaga i le tatou UTOS. Malo faafetai. E faamanatu atu i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, latou o lo o faapena ona afifio ma papaaao i le motu tele i Salafai, o lo o i ai le tatou faiga paaga ma le tatou GCA, ia, o lo o i ina le latou ofisa i le fogafale lua i le maketi i Salelologa e mafai ona faatoa i ai nisi o mataupu, ia, po o le faatinoina foi o sou teugatupe fou, ia, o lena o lo o i ai le susuga ia Emma faapena foi le uso ia Toala, ia, a faapea o faafofoga mai, ia, Faamanuia le Atua i a outou galuega i lenei aso. Mo le mamalu o si o tatou atunuu, faapena ona afio ma papaaao i motu i atunuu taitasi o le lalolagi, ia, maua le tatou faasalalauga i lenei taeao, o lo o mafai ona faatino le tatou faamoemoe online. E le toe tau imeli mai. A faapea lou finagalo e imeli mai, info@utos.ws, ia po o le tatou upega tafailagi foi utos.ws, faapena ona maua i le tatou auaunaga, faatino mai foi le faamoemoe, ia e aunoa foi ma le tau susu mai o nisi o mamalu o le atunuu, nai ou tei ma nai o tatou aiga i le tatou ofisa. Ae a faapea o lo o fia asiasi mai pea, ia o le fogafale o le tatou DPS lea e faafesagai ma le maketi o ia, o i ina o lo o i ai le tatou ofisa. Manatua, o lo o i ai auaunaga a le tatou ofisa e faaaogaina ai le tatou Talofa Voucher Pacific 40, ia po o le tatou Vodafone mTALA ma le tatou Digicel MyCash, faapea foi auaunaga o le online banking a le PSB ma le ANZ. Ia, o se tala atu lea ma le agaga faaaloalo le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai tele lau tofa Filipepe mo le avanoa o le tatou ofisa. Faamanuia le Atua ia i tiute foi ma faiva o lenei aso, aemaise le faafofogaaga i le mamalu o si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua, tatou toe feiloai se aso i luma i Lona alofa ma Lona agalelei, ia, aua foi se soifua maua ia ma se malosi aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia, faasoifua ia ma ia manuia lenei aso. Malo faafetai saunoa. Ia, tofa foi lau fetalaiga tauiliili Anthony McCarthy. Ia, tulaga pei ona i ai le tatou faalauiloa, ia, aemaise o le auaunaga a le tatou Faalapotopotoga le UTOS, ia, mo le silafia e lo tatou atunuu. Ia, talu ai o lea ua tatou foi ma le itula e 9, ia, ua taualuga atu ai foi ma le tatou polokalame Talofa Lava Samoa lenei taeao. Momoli le agaga faafetai tele i le Pulega ma le aufaigaluega a le Fexel Company, lagolagosua malosi i le tatou polokalame, ia, o le Talofa Lava Samoa i lenei taeao, ia, aemaise foi le tatou faiga paaga ma le tatou UTOS, ia, i lau iunite tatau ona faatino. Ae se isi faaopoopoga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia, i le taimi masani i le aso a taeao, manuteleina faiva ma tiute o lenei aso. Tatou see mai loa, ia, i le tatou fesootaiga tuusao ma le Leitio Faava-o-Malo Niu Sila i lenei vaega o le taeao.